Assalamualaikum TVM baldamgen da huri ha belten bara ufaro ko geden migadi gal baddo kolli gaumi anhem volleyball baratge final match genestin mattaka final gam wada korani media hangar gaumi volleyball baratge champion police club adege turun police club balikom bifarge final un jaga hodi nafaru journal alonda ko commentary ga match ga ituru maulumat genestin mattaka bayra danwani gaumi volleyball anhem volleyball team ge coach Ibrahim Jalil जगह किने तो फाह करान दे टीम फाइनल अंग आ गोता में दद मेरे के मैच के 4 या में किया है करता है मैच फेसिंग के टूरिंग किने तो फाह करान මේ අල්ගල හිමනේ මේ පොලිස් ටීම් බලිකපා ජෝනල් ෆයිනල් එකම ගවියස් අවම හිනේ එරේ බොඩ පොලිස් ටීම් තංකොල පසය කොන් නගයන් කන්නන් හයිගත ජෝනල් පොලිස් ටීම් හැබල් ප්‍රෙෂර් දෙවුනි එක මවස් මේ ෆයිනල් මැච් එකේ හම තකාත් කොසරගේ මැච් එකක වාතේ පහර ගහම මිර පොලිස් ටීම් හම හගීගි ප්‍රෙෂර් දිනුම සිකතිගේ මේ police team abbalar national journal coach abade sam fahak kore police team devara tajribakar molu kulun terin kina kan e team ala balar ehna mes police team ge coach fahak korane hama kulun terin tay ke tibi kine to kombai katto advantage oti final match me the team minoku ngere den the team balalena singare ekologa neennaane asloga ebbes ege kulun ter lanka miha kiyawa den mikologa metin ha alguna ke farama ne pada dia me gaganaka hama gina kulun terin tereng hama miha ar sport mati ebati be hatar kulun terin ege tere den hama libero semma pahun ane ni algona ka asian games hama e kurifar nepal datur hama libero ka mifar kankole ni ena neri komme kulun davvegene no kodako ena pinya balikom neri kulun bali davvegene no komme mihar de team ala kiya barabar police team commotes ma bodat tapat match ke fourth point tak balar hum mihar natija ki police haye nafor joinal den hama प्रथम मैच फाशागे 17 पॉइंट के लीड है पुलिस मिनेगी याने पुलिस टीम बदल का सलोन फॉर गवर्नमेंट के हेमने हम एम मी की दे प्लेयर होने हव्या शफया इति भी हम निफार हम होरिहा मी स्कोरिंग एम बोर्ड बाय हम हिंगा दे हम भी मा कमते सो जोनल टीम एकाल एकक वस नहीं हम लंका में कियवा मैचो संगोल पाहु कोलंगलुनी मम नूनी वन लंका मी हम इसा का जोनल टीम वारबली हम पेशमकी पुलिस टीम हल्दी भी दाने एडवांटेज है कि मिहार हम फोरतमा नो पॉइंट निमिगेन दिए रो हम बोड़ा फाह करे हम उड़िया पारगेस नाफर जनरल हम लंका कुलुंतेरिया बोल हम सेट कुरा मुंदा हम वासना लंका कुलुंतेरिया ने नी एना की वार जोरगद वार हम हालु कुलुंतेरिया देन एना हम बहुदेर गिनर हिपाटा ने कम कहे नमवे समय एने ही वा कुरी टेप में सम देंतिन कुलंतनेस गिहने गोतम बयार कमत सा पुलिस टीम वाला बार अबदस कुरी टेप को हम वार रंगल हम मी निम्माने एकक अबदस होरे हम मिहार शप्पे की हम वार रंगल निम्मा कुलंतरे दें हज्जे की हम एम रंगल ब्लॉकर मिहार मी उबारा तो हम दक्कमा नदे अलगोन गमी टीम का सम एम नंबर 1 ब्लॉकर है ने की वार रंगल पॉइंट आरिशा फरातम फेनिके मिदिया नाफर जनरल टीम गम फाह करे राज्य तेरें हम आरागे हम मोलित कुन तेरें हम फाह करे गांव में मुबारातुगा माले बेरुगा बेबकम गोय समा मालेगा कुले कुन तेरें नपुरे बोडा राज्य तेरेगे कुन तेरें हम मुबारातु हमारा गरंगल फाह करे गंदे आदिगे तुरं गांव में टीम गे स्कोडुम हम मी कुन तेरें जागा हो दाता में स्पेनिगे अंदर किन तो जल फाह करन अतोल तेरेगा मी वोलीगा अंहिं आ वोलीगे लेवल किन तो फाह करन मी कोमते सातल तरह बोली नेन नेद्दोन दो कुरी आरम मुबारक गिनो मी कुरी आरम हम कुलुंतरी मी अन्ननी हम एगे तरह हम हिक्क कने मिता वर हम गिना कुलुंतरी मी पास को कोले राजसंग आस्तिबी मी एगे तो हम बलारो अन मिहार सम जोनल टीम को फुदेर हम एगे तरह हम अरीशा फियवा हम एगे तरह गिनई हम मी हम राजसंग आस्तिबी कुतिंग हेमी हम राजतरेगे हम कुलुंतरिंगे फेंबरे बरंगलोकम दाखम फाह करवे मिहार स्कोय की हाथे 17 पॉइंट के लीड जोइनल लो मिकड़ को हम फाह कोलें जे लंका कुलुंतेरिया वासना मधुमली के हम मसे के फाह कर दे और हम बोड़ा फाह करे वासना जहां हम शॉट तक बोड़ा भारत जे हम के बदल गरंगल उतना प्लेस को रातंग हम बारात के हम पूरी मैच तक सारा बोड़ा फाह कर लेकिन पेंड के फिनिशिंग ना चल फाह कर वासना के मिहा लंका चे गवर्नमेंट टीम कैप्टन देंगे ना इसको कुड़े का सवार तजुर्बा कर दे हां वारा हुनरवर कुलुंतेरिया
දැන් ෆුදේවරක එන හැම ඒකි ගඩි ගඩි එන කුරංජේ කන්ත ගිනපාර හැම එනේ ඉංගෙම් ෆුදේවරක කොළමොන්න කොළුන්තරිය ඒක සෝබන් කන්නේ මේ ඒනගේ ඒ හිපාට්ටා දෙන බ්ලොක් තා කාරිග වර රීති බ්ලොක් මිපාර හජ්ජගේ ෆරාදම් පේනගේ මෙදී මුබාරාතු ගහම එම්මේ රංගල බෝලත බ්ලොක් කරමු හැමදාත බ්ලොක් කරමු ගන්නගේ කුළුන්තරියා police team ke jersey number 16 Hadija Musaki Shafage service Arisha Mifaru kono ali bola court ge arimati beera midi marangala kannu Arisha kono aloni round 5 korinda warm up kuramundi gadi Arisha kommesare ingija kommesare kan aniyawe gan atuga aingalan kitangole gineru wanden uritam 5 korinde ebbe saraka kabul kore baniyawe kamanga tankole madu adi Arisha ge shot miss penike midiyani furatam setuga मी हम एकष्टीगे मेरे अळवण तने देखे हैं नमस मी अळवण बड़ा हिवनी हम आरिशा वेसम आलंग एकुलनी हम फाइनल मैच गए गतन हम मी लीड कोरा कोंतरे गतगे हम मी हम कोडक अळवण हिवनी हम मी आरिशा तो कोडक प्रेशर गोलनी कन्ने आरिशा तंगला हम हिवन का एवरंगला कोडक कन्ने अस्ते एको एनगे सम अपुरतो तजुर्बा कन्ने मी इंगिफा गतग मी हम जुवेनल टीम गा हम මේ පුරතම 6 ගේගතර හැම ජුනියර් ටීම් ගේ කින කුළුන්තරින් තේ කිමිකාද වාරුගද ෆයිනල් ගවුන් ಭಾರತ ගේ ෆයිනල් එක ලීඩ් කොග්ගහම පුරතම පහරක් කුලේ කුළුන්තරින් කහම පහක් කොල්ලේ එහා හිලාෆා පොලිස් ටීම කි මිදිය හයින් අහරෝ හැම ගවුන් මේ ಭಾರත ගේ මේ කොරී ගවුලේ ටීම් එහෙම කමං පොලිස් ටීම් ගේ මෙහෙනේ කුළුන්තරින් කි ගවුන් මේ ටීම් ගේ වෙස් එම්මෙ මුහිම කුළුන්තරින් කම වමා කමිකා ෆයිනල් එක හැම ಭಾರತ තජිබා හුන්නාන කම ආවුන් දහම ගබෝ කරේ පාර වරන් හැම ජහිලාෆා कोलियुगे विदेशी कुलुंतेरिया पॉइंट मिहोदी किहा वरगे एडवांटेज बा मिहा दिगु कुलुंतेरिया पोलियु गोरम केबे सरहम गिनपहार ब्लॉक मतिंग एहा बोर्ड मच्च जंप नुकुरिकम के विसम गिनपहारंग अमितिला कोलंगुरे स्पोर्ट हां वरा बोर्ड एडवांटेज पोलिय लीफ मी एने अनक एही वाने हम खुदेवर हम मी रंगलो कुलुंतेरिन तक पुलिस टीम हेमने हेमीमा एने अस्लहैगते फॉर्म कुरनि एना मी सालका मी जुवेनल का टीम का हुर नाम एने की मी मेदक कुले कुलंतरे का वाते अलगण का हम एकत लखन को एने का पुलिस टीम को एकरा फॉर्म करे हने अनका स्पोलिहुं ए टीम गे लीड मी फार हा पॉइंट अफुला मी कुरी हतें एवरे फोर्म फोम पोलिहुं हम जेला पॉइंट मीने के दे पुलिस फाइनल दिए गोत बला फोर्थम सेमीफाइनल गा पुलिस वनी नाफर जुवेनल तुन सीधा 3 सेटुम बालियफ वादवेरी कुळमक फहु अवर कैरिंग सीधा 3 सेटुम पुलिस बालियनवस पुलिस फाइनल जाग होदी तिम्मण सेमीफाइनल गा क्लब इमिग्रेशन बालिकोगे इमिग्रेशन हम म्युबारातु हम वारुगा द टीम गोतक फह कोरेंदनी ग्रुप स्टेज का फोर्थम राउंड गा पुलि हादे कोळ क्रून मैच का इमिग्रेशन फर्स्ट सेट कोळगे पुलिस मोळु हेन्न मैच सेमीफाइनल मैच वारा फसे कमाय को पुलिस कामयाब कोरी इमिग्रेशन टीम के सम विदेशी वारा मोड़ कुलुंतरी मुरी काम पाह कोलन चेकिन तो जल्द पाह कोरा इमेज को पुलिस एहा फसे हैं कोलिया कामयाबी दिबुन मैगन सर्विस को बा अलगो ए मैच को दोसी दिवेहिंग के फरातो एबस का लेहितर को मुकन्न कमा एगतर हास का सर्विस रिसीविंग डिफेंस दे वट्टा बोलता दे अनका अटैकिंग गवस हम माबड हिय नुवातन दे गिन फार स्कोय को मी नेगिफेया नेगिफोनी इमिग्रेशन टीम बेरमी हगा फरातो अदालमेंट फेनिगे मिदनी पोलिहुगे हा पॉइंट के लीड मिहारो 3 पॉइंट कुडे एफकं 11 साद मिहारो स्कोयकी अज्ज मिफार फोनवाली बोल रंगळ लेबरो सेकुरी आरिशा फोनवाली बोल पुलिस टीम अव्वा जस्साल बोल मिफारो राशिदा ब्लॉक कुरी मी मैचुगा अदि मिहातन फेनिगे दामे दिगु रेली फेनिगे मिदनी वारा रीति को आरिशा फारो कोनो वाली बोल रांगल लिम्मु मा आरिशा गे माडो आरिशा के मिहारो कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ कम फाह करे जही जही दे पॉइंट आरिशा हम मिहारो आरिशा मी मुबारक हम वार रांगल परफॉर्म करो मगननी हम वारा हम जगिंग कमा केगा बोलो मों हम आरिशा में निपार सर्विस रंगला रिसीव नु कुरेगे नाफर जुवेनल पॉइंट दिबिगे मिदी 1 पॉइंट तफा तनिकास कुडेगे मिदी को मिदने मिगरे वरा हें काल गतक हम बायको हा पॉइंट फर्स्ट पॉइंट नगो मिदने पागल हम पुलिस टीम कंफार हम लीड नगा कोमे फहरा को नाफर जुवेनल
When Mifaro rotation foul rotation foul for the team Mikhala final leg pressure ge sababu Mikhala kudi mistake fenmage ekishege mar henna mas tajriba kar kulun terina balar Mikhala point en hile pressure match ga dinamaki arabbodu gelli mettuno ka pahakane anekkaves devana pahara jehijegen rotation foul fenige medi kinata jalda pahara Mihar positive rotation na balar miharo enani Shatira zone 5 ga Havva zone 6 ga innero etanu mi beru mihaya etere uvara tankala etere badla hunaka me paha korweni chance ball apa madu Kuriya Fonwali police team ekota madu kolaka wanya kom nafar team hama war of mind free ko kolamo edani anaka komme far hama Havva jaha bola mawe bo block jassa e batlagane Mipahare Sarisha a point mi hodi hama kuru kulun teriya ka ala badara waram macha jump jaha fa waram macha hama kumala fa Arisha hama nimudini miha hisabun nafaru team de point ge lead me libuni fahatun ara ha point fahatu govwa fahatun ara up point minege miharo up point minegi miha hisabun poli hun time out eves minegi boda gabu kurani pressure alagona sa boda dafa korene hama emme fahom mideba badlo kore semi final ge mi F4 faharega Vishnu mallaga ulani kannega hanen hama emi hon normal ka Vishna ka wanyamu emi hon team kare ha takola pase wane hama kole final match ke kuring coach Nadim hama faha kori huriha dohegga huriha kulun terina ka FM warganu dekkene ummid kurame mire police team ge kulun terina e kulun terin mm arangalu form dekkene kama de team ge coach ves Faisal le samana par general coaches faha kori team ge kulun terin evvariga semi final match kulun wara kolekam gawana mitattake mifaro nafar general ge tatte akinata faha kana adi de team ge kulun terin ge wakka kulun terina bure boda team ge kuluma balar kombetum adi emme arangalu miteni midani mi kommugata snapper team mi ha pudewar ka eba mi police team ge revon taka ingen hama kule hama rangala hustantana jehilaga me kuleni hama mi Havva jehi gina bola hama libura warak hama yagin kama ki defense me karani mawwe sama Havva jaha warak gina bola ga touch ko eti control kare miharo hama de team kuluma bayar hione nafar team plan kanne ga walk karo midani Havva warak bar je me control kurani warak gina bola Havva jaha fe hen nama sama gina echi defense kurani hama den komo tesa vaso ke hama wara rangala hama defense kura wara confidence mihar pahate eti war rangala defense kore kulun terina waate Havva hama eggotes nimma nudega midani den pahatun ara miharo hama diha point mi hodi nafar joinal team hama time out of fouls police team adi ma rangala kamyabi libe goten noge mi faru receive kuri bol ma rangala kanu receive kuranu paru Rashida police team henna mihunga beru miha backcourt beelon kore mire ade gotas miha ge backcourt take nufene amna hama semi final gas fenigen dia police team ke beru kulun teriya ge faratun hama backcourt gina attack take kuratan henos mire adi tankole maduko team ke beru kulun teriya lis fenigen midani warabaro shot mi faro net block matin hama mi faro konda ma maccha kannun hama dema lanka kulun teriya haigato bola dini miha beru wa tana hama sida medan henne receive difa ena hama amille hama jahale oni aslo eha wasna visna nodai corona kame corona lafa kora kiha muhimmu kame ba mikola mi chance ball tawga mi fonwala ball ta pahat kota watta mai kuri kota watta da tournament hama bodiga fenike midene hama shooting hama short attack hama kulli ka hama kollata ega den idikol team ga hama emme rangol attacker busy wana gota nota setter busy wana gahala gotaka revun mi chance ball ta fonwa visniya emme rangol wani hama ko demme ha wasnaya ha fonwa levuni hama ena benu wa tana par wasnage wala rangol attack de block meda netu carrying hama ball evetune ma bahara kannu fonwa levuni kiyeves rangol demme police team game digu de kulun terin carrying hama block ga jassa police team kola ball wattali naru natija ki vihi 16 Les Mivar Korea fonwala bola block matin rangala podihoge bidesi kulun teriya fonwala fiya hama ena hama koda korej jahala he rangala hama jahala hama wara iskola hama block matin komme para besa sida vijja kota sida vijja hama etere kure vijja hama bola rangala mide par communication error
penige midiyei tankola neta mi fekon idejjama ene wara jahamulo ek neta matige idejjama ene e bola ge advantage jama comparison wanaga ebbesara kama kumma nula hama madumandun ai dikolla hama bola wattala khala gotaka penige midani abbaga warangala service take wara riti take mi par penige midiyei wasanage faratun alun korin faha korin wasana ke ma iskolon div kulun terin nun henna mes pudera ka macca kumma lafa ama pudera ka bara ite kurabun da kulun teriye baratuga nafaru juvenile team miha isa mangum ge emme is dawaren ada kurabun da ek kulun teriyana mi faharu miss service penige midiyei wara avasar wala hena me kori hama refere fuma jehuma tankola aavi kannege de point nafaru juvenile ge lead kudavege midiyei police team attack kuram furusan debe mi fara samajhe dafa this madu hama korea phone ma bara kannu almene penige midani bolioge bidese kulunteriage attack tahena mes iskolon digu uma ekam beenun tana watta chance onna tive kannege gina fahara ena hama height ge advantage ha full kanaga den hama ene ekko hama nafaru team ade ena ge block ge ituran adivesama bisanje ituru kulunterin kurite pati beti sama eundagu se meharo mi wasna ekane mehunane huriyata ka block arande ene ke eha iskolon devi kuluntere kan wati ena nu huttigen edani haigato benchuge juvenile team time out de minigi natija ge farago carry uma ek mihar natija ki nafaru juvenile 21 police club vihi para foriga de hisabe ga match fortama set mihar muti emme fahu 4 point first point ga mihar muti wasana wara hamchaida bola wattali double touch kamga referee minime videme wasana hama atuga jassala bola wattala wara pasko wattali hama enage hama land wa iranga den hama held wa gotan hama e wasna ha molkamu gastuga kuri kamen hama wara tajriba ge beenu wara rangala deme lanka kunteriya mifi mifaru receive ha rangala kannu police team faradu penige midi far wasana bunadu bola wara ರೀತಿ ಬ್ಲಾಕ್ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದಿಯ ದಿ ಕುಳುಂತೆರಿಯ ಕರ ತಂಕೊಳೆ ತಿರಿಯಕ್ಕೆ ನ ಬೋಳ ಮಿಫಾರ್ ಸೆಟ್ ಕೊಲ್ಲೆ ಉನಿ ವಾರ ಕಾರ್ಯ ಹಮ ಏನ ಅತು ತೆರಿಯ ಸೆಟ್ ಮಿವಿ ವಾಸನ ಕೊಮಗತೆ ಸೆ ಅದಿ ಹ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಮತಿ ಅನೆ ಜೋನಲ್ ಟೀಮ್ ವಾಸನಾ ಮಿಹಿರಿ ಕುರಿಗ ದೆಂಗೆ ಮಿಹು ರಿಸೀವ್ ದೀಫಿಯ ಹಮ ವಾರ ಯಗಿನ್ ಕಮ ಕೆ ಸ್ಕೋ ಕರೋ ಚಾನ್ಸ್ ಎಬೈ ಎಕೋ ಮೀನೆ ಸಮ ವಾರ ಮೊಳ ಸರ್ವಿಸ್ ಕುರಿ ಹಮ ವಾಸು ಗೆಲ್ಲೇನ ಗೊತಂ ಹಮ ಚಾನ್ಸ್ ಬಾಲ್ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಶಫಾ ಕುರಿಯ ಫೋನ್ ಆದ ಬಾಲ್ ಮಿಫಾರ್ ಶಫಾ ಗೆ ಬೋಲ etere dekama referee nimevi alundu stankolo turuga hurumak ma bodaka saaf endoi komotes final match dane ha me 4 ga vidani miharu 22 ever meti liske service ma rangala kannu snapper kudin terinna police ke bidesi kuntere service apeniga janika snapper kun terinna chance ball midibuni lebona chance ha nimmane wara rangala Adijage block deeteren hama wara rangala bola nimmale the basuga service ke sama average watega wara advantage naga serve yad mihatana den mifaru tegen heni balan waso kiya confidence gota kurani 23 wara rangala service wara biron hore jassi කොම්මසරක හම පහකරේ වාසන ෆොනවලා බෝල සර්විස් බෝල කොම්මසරක එම්බුරි ෆන්නනි ස්පින් එක ගොත බෝල මෙන්න නැති අන්න දිමාලන්නු මිසක වර රංගල ෆ්ලෝට් සර්විස් එක අනක්කා සමය එම්ම පොයින්ට් එක මෙවති කාරිකොප්ප මැච් එකේ ෆොර්තම සෙට් හොල් සර්විස් නෝ සිල්ලෝ රංගලක ෂාෆා කුරිය ෆොනවලා බෝල chance බෝලේ අරීෂා Kuri kotum phone wal bola me para block wegin court ge medam me vettuni wara confidence ake kommate juvenile team kolam medani juvenile team match ge fourthama set mi kamyab kuri 522 naganje sobe ekut kasnege team ge hama moleti kulunterin ebati me hama rangalu kulunterin ebati be emme rangalu kulefiyam paseka ma match kamyab kurevene femoru kulunterin ebati be henna match adi meetu ge match ge natija midani police kola kannu na for juvenile match ge fourthama set migendi 522 hun
polihun hama furtama match fashagen hama saada point hama waruga lead goti furtama match fashagen hapa 4 point ge lead naga saada hama 4 point ge lead naga fawa fahatun ara nafarun hama confidence build guri ahasaka fahakol je nafaru ga mifaru ala kulamunda final go kulamunda kulun teringe faratun hama furtama match fashagen kuda go pressure fen gom ga vis match nimige midi hama war rangala hama e team game me ummidi kulun teri arishak farat aun hum faha kollang mi faharo South Asian Games ka Nepal ga wadu kuri South Asian anghen volleyball championship ga kulunu gaumi team ge gada hayga kulunu kina kulun terin hama poliu ge furtama 11 ga hama furtama 6 ga tibikan hama aun faha kollang Zinia Shaffa Habba Rashida mi kulun terin ki hama furtama 6 ga ama coach Jalil Mak furtama 6 ga kulum da kulun te adege turun hajja hama number 1 blocker gaumi team ga adege turun mihar hama court mati perinda kinetto adi kulun terin mi algola boda lafa korata komentesane mi gaumi team ge kulun terin ha warrangala alona me na beenu korane ko mitaga mi fennani warang us bole emi hona deeta mi fennani de ega sabon kanne haigatu emi hona mi rangala nimma alona kodako speed ko etaga talamun ai kankole speed bola take de warrangala ha finish kurama de mire mi fennani ha waragina habwas wakisab ko echita watta shafwas tankole badan den bodan hiwani hama mi semi final ga birues otuma ekko tankole yaginka kudagota kanne hama mi kodako pressure awma ko ha mul team mi fenige mi dega badlo na for team ha war rangala pahata jila war keriga hama mi defense tibege ha moonu mates bunaka ha kombeta ga jesa timane nagane ha egota nagamum mi gendani wes ade ham pahas kollen che na for team ge libero ge farato hama defense war rangalu defense take much ge pressure gadi ga police team lead negi gadi ga police team ge videsi kulun teriya arna fenige medani klakan lis me umbaratu ga police team ami ai saban amuga hama emme is dawren ada kulun teriya block kurunga se dege turun hama kora arangol attack to bes emme arangol kulme dakam wana kulun teriya mi match police team amburalan e team kola amburalan beenu kam gawanama lis ke faratu gina attack to gina block to ke fenu wara muhimuga pah karan kineto jalda pah karan ega hamaikane ene nunkannege miharu kommates mi jaham mitibani arisha ya mi wasna hamaikane gaganaka dekulun terin jaha ge mi kanta mi koramundane ogona hiwani boda mi journal team hama e mi visna penna gotum vejja hama gina echita control korweta wala kommates mi polihuga beermiya tangola matin jati control nuvegen dani enos mi havva ja gina bola ta hama control koge e amura e nimma munde hama ei kanne mi juvenal team demmeset ga lead me gitan kola den mifar den police team ge revon eti break kolle vijjama hama police set limu hama fursat bodo hama devana set start mi korani polihun adija ge service asana naga fa kure fono ali bola mifar bera mediyei boda kama referee dakka touch kama touch wefa bera diya kam ni arun hama fa kore lis blokan eruma ko ma boda attack beenun tana place kurum ge badalu ga block ga jassa fa hama fuder ka matcha de me wasana bola fonwali fuder kan kalshiba ko kun teri kam buma ko warar rangalu defense de bola nagafi no ni paharo bola block kurwe go tani demme hama wara bar bowling hama block matin wara bar fonwali bola farhanas difa kuri team ge captain atija ekakun ever famati police ke sihar meti mi journal lega sa fudara confidence build kurei pa poliha ko kulevidana kamuge poliha chance bole far wattali dekulun terin bole maseke kurunge sabu de captain adi team ge libaro kulun teriya faratu wahaka dekunge masdekum saraka fenige mide ide par journal team fetumuga ha kodako taatte gulama fahum e taare ma do konda haraga den mifaro resmi fennane adi kodama taatte guleta nihar score ki poliha tine journal la eke ama fortama set ke ekgota polihum fortava devon set ke ves lead minigi
Furtama set ges podium hama lead negin da fenige dia wara hama chihila wara rangala waram bol serve habbaga hama rasmi service ei anna ha fenige dia rajyege anhen volleyball team kulunterina badar emme rangala emme baru hama service kurunda kuluntere hama abba rash da kam pa attack wes ad hama attack ges emme kuri court hama emme rangala kulme dakkama da kulunteria poliu ge captain habba rashida emme pawn kulun semi final ge man of the match habba eki niparu blocka neta detere bola mi watawara ginang hama fenige de kuri match tagge wes ane nafar journal ge ham bidesi kulunteria ge faratum hama wasana ge faratum neta block ei nata de tereng hama block ade tere bola watta dan jaha da kine te pakana rangala block neleni ba nuni e rangala placing ko da nuni jaha tan rangala iwa me asahe angata wagatege me wasna contact kora hisaba bor ma machena block karane heme atile nara me atwa me mudaddaliya kiya de tere me bola faabane e war tan kola ena hama block koda hope kollana wasna ge bola taka hama rangala dimawana yar police warang anakka sama yagin kama ke koloma midani team point ke lead poli helli famati fine lis par korea panwali bolam police wara pressure kuleka mi harun fenane ha luis unner hameka luis sa beeno kolla mi beer kuluntere beeno kolla hama ego shappa se bore hama beeno noko hemmima hama lafa kola to police sa vers mi kuleni wara pressure ga mi kuleni bes kala waki ma abodu game mi ge hori edu mi negen hori advantage take komme hameka nagayane no hameken beer mi ha diga nimma leto mi badane avasava hama fa kore police team ge setter Shatirage Faraton hama Furtama set ge sadi devana set ge spinning midani hama service gina paran neta nuni beera datan hama bodak gabu kureni pressure kama henme Shatirage ki hama gaumi team ge simne kuluntere ka vumai ko nikala mech ge pressure handle koran hama ingene kuluntere wa tajba huri kuluntere police team videsi kuluntere ge service aur reach wasana se rangali Arisha far kuriya ponu ali bola rangala Khadija block kuri Tevana Faharavis Arisha Jahamilibeni Nifar Arisha ponu ali bola block Arimatin ara rangala Mijaha larunda ham pahakurun kurtama setuga lis pahatu kotuga hunneurama this garimacha bola kula munda atan fenige de komme sara ena tiri side tiriwan undagudi banoni diguvima e datika hisas korenu nuni e game plan Arisha jaha gina bola dani tachuwa den hama evre hama reaction tankala slow ide mi ekak mi police team ge beer miha ha puder karangala defense miha tana hama koroma anna kolontere wasana ge receive Arisha besar ka visna nunda hama jaha e dubbayane hama atuga jaha hama dubbayate badane ebbes haas kamen neti hama kulamun data alunne fenige de ebbes choice ebbes nen hama police team tere wattamula tiya eti ma molwana ma tajrubakar kulun tere getege furtama setuga hama fashagan alun paha kurin hama Nafar joiner ge jersey number 7 Arisha ge Faratun tankole dakkulu me fenige de dehenna me sama me setuge meda hisab hama wara rangala Arisha kulamun de kan paha kor me far hama fonwali bola beera midiyei idara ka bar kuriya fonwali henna mes adi police team ha minagani hama beeru miha ge advantage ekane hama adi divehin kitama rangala kuluntere tibbase mihunge beenu maboda adi nokure midani hama ya hila pama never juvenile team alona ka kollam rajye ge miti kuluntere ge beenu ha wara rangala ifamunda ka hasako wasana bekkotu ge hunneru wasana bekkotun ena labwa ite kurum ge badal ge hama kuri kotu ge miti be kuluntere hama Arisha ge beenu hama wara rangala ifamunda ka pa kolenche Abba Kuriya ponu al bol jehi bola warangala block off nas miparu komisar ka nasibu sehi habba ponu al bola netu ga jehi pa kola vettoni hama Farziniya ge service gaumi team ga hama furtama haige hemidigen ta kulun tere ziniya ki puder kama defense ka rangala bol ta receive kurunga aram muhim kulun tere ziniya ki Asna Beckot me far from all ball Zini already to receive Arisha far from all ball ara rangalu confidence ki ga far reach up badala jahali mi ama arunda fa kurenda hama TV balla bedun tinna sa fa kurenda na for journal team ge emme kuru kulunteriya gotta hama mihar kotmati team kulunteriya tere emme kuru kulunteriya ka wan hama gamu Arisha hinna me semme matcha fumma kulunteriya gotta hama fa kurenda Arisha
ರಾಜಾಗ ಹಮ ಮಿಹಾರ ಹನೆ ಮಿ ಕುಡ ಮಿ ಇಸ್ಕೊಳಂ ಕುಡ ಅಂತಾರೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಮ ಜಂಪ್ ಆಯ್ವಾನ ಹರೀಶಾಗೆ ಮಿಹಾರ ಮತ್ತೆ ಜೀವನಲ್ಲ ವರ ಬಡ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ವಾಸನ ಕುರಿಗ ಎಮಿಗ ಬೇರ್ಮೆ ಪಹತುಗ ಅದೇ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ನೇನ ಹವ್ವ ನಿಮ್ಮ ದಿನಂಗತಿ ಹಮ ಏಕನಿ ಫಾರ್ ಹಬ್ಬ ಫೋನ್ ವಾಲಿ ಬೋಳ ಲಿಬರೋ ಹಾ ರಂಗಳ ಕಣ್ಣು ರಿಸೀವ್ करे ಹೆಣ್ಣ ಮಿಸ್ ಮಾ ಗೋ ಹೆಣ್ಣು ನೂನೆ ದಣ್ಣೆ ಜೆ ಹೆಣ್ಣ ಟೀಮ್ ಫಾರ್ ಚಾನ್ಸ್ ಬೋಲ್ ವಾಸನ ಕುರಿಯ ಫೋನ್ ವಾಲಿ ಬೋಳ ಹದೀಜಾ ವರ ರೀತ ಬ್ಲಾಕ್ ಕೊಲ್ಲ ದೇವಣ ಫಾರ ವಾಸನ ಕುರಿಯ ಫೋನ್ ವಾಲಿ ಬೋಳ ಜೆಹಿಜೆಗೆ ಫಸ್ಟ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ವಾಸನಾಗ ಫರಾದಂ ಫೆಣಿಗೆ ಮಿದಿಯೇ ಕುದೇರ ka ರಂಗಳ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ಬ್ಲಾಕ್ ವೆಸ್ ಕುರಿ ಬೋಳತ ರಿಸೀವ್ ವರ ರಂಗಳ ಬ್ಲಾಕ್ ತಗದೆಮ ಹಜ್ಜ ಹಮ ನೀ ವಾಸನ ಅಳವಾ ಫೆಹರಿ मिहारो नतीजा की नैफर जुएनल आशे पुलिस क्लब दिहे इवार आरीशा के सर्विस शप्पा के परात मिस के मीदी वार माडु या बोले हेन मिस मा रंगळ कಣ್ಣು रंगळ ಈಸಿ ಕೊಲ್ಲೆ ಉನಿ ಸಪ್ಪಗಳು ಮುಬಾರಾತ ಕಮ ವರ ರಂಗಳ ರಿಸೀವ್ ಕನ ಕೊಳಂತರಿಯ ನೀ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಗ ತಂಕಳ ಬೋಡ ಹಮ ಸೀರಿಯಸ್ ಆಗಿ ದನಿ ಕನ್ನೆಗೆ ಮಿಹಾರ ಮಿದನೆ ಹಮ ಎಗ್ಗತೆ ರಿಸೀವ್ ನುದೇವಿಗೆ ಹಮ ಎಗ್ಗತ ಕವೆ ರಿಸೀವ್ ನುದೇಗೆ ಮಿದನೆ ಮಿಹಾರೋ ನೀ ವಾಸನಾ ಕೊರಿಗೆ ಮಿಹಿರಿ ಅಡಕಾಜಂ ವಾರ ಬಾರ ವಾಸನಾ ಬ್ಲಾಕ್ ಮತಿಂಗ್ ಕುರಿಯ ಫೋನವಾದಿ ಬೋಳ ಕೋಟ್ಗೆ ತೆರೆಯ ಮಿತನು ನೆಗುಣ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ನಗಜನ ಅಣಕಾಸ್ ಬೇರ್ ಮಿಹಾ ಎರಿಯ ಹೋ ಎಕ್ಕಲ ಒತ ಕೊರಾದ ಹ ಬೋಳ ತಳಗ ದಿಹೆ ದಿಹೆ ಎವ್ವರು ಮಿರಿ ಹಮ ವಾರ ರಂಗಳ ವಾರ ಮೋಳ ಸರ್ವಿಸ್ ಅರಿಗ ವಾರ ಮೋಳ ಸರ್ವಿಸ್ ಯಾವರ ಜುವೆನಲ್ ಟೀಮ್ ಹಮ ಎ ಟೀಮ್ ಗೆ ಗೇಮ್ ಪ್ಲೇನ್ ಹಮ ವಾರ ರಂಗಳ ವೋಕ್ ಕುರಾ ಕನ್ ಪೆನಿಗೆ ಲೀಡ್ ಗಿಲ್ಲಿಫಾ ಒನ್ನೆ ಇರೋ ಸಮ ಪಹತುಂ ಅರ ಹಮ ಕುರಂ ಮಿದನಿ ವಾರ ರಂಗಳ ಗೇಮ್ ಪ್ಲೇನ್ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದನಿ ವಿದೇಶಿ ಪೊಲಿಯುಗೆ ವಿದೇಶಿ ಕುಂತ್ರೆ ಪಹತು ಕೋಟುಗ ಹುನ್ನ ಗಡಿಗ ಹಮ ಗಿನ ಪಹಾರ ಎ ಟೀಮ್ ಹಮ ಲೀಡ್ ನಗಾತ ಹಮ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದನಿ ಪಾರು ರಿಸೀವ್ ಕೊಫ ಆಸನ ವಟ್ಟಾದ ಮಸೆಕ್ಕೆ ಕುರಿ ಹನ ಮೆಸೆ ರಿಸೀವ್ ಕೊಫಿ ಹಬ್ಬ ಹವ್ವ ಕ ನುಕರ ಮಿಹಾರ ಜಹಾ ಕರೆ ಹಮ ಹವ್ವ ಮುನೆ ಸಕನೆ ಕ ಮಸ್ಲನೆ ಹಮ ಏಗ ಹವಾಲ ವೆಚ್ಚೆ ವಾರ ರಂಗಳ ಹಮ ಬಲಾಲ ಆರಿಶಾ ಕುರಿ ಹುರುಮಾಯಕು ಕೋಟ್ಗೆ ಪಹತ ಬೋಳ ವಟ್ಟಾದ ಕುರಿ ಫುನ ಆರಿಶಾ ಬೋಳ ಹಮೆ ಫೋರ್ ಆಗುತ್ತೆ ನೀವು ಬೋಳ ಬೆಟ್ಟು ಅಣಕ ಸಮ ಕೊಲಿಹುಗೆ ವಿದೇಶಿ ಕುಂತಿರಿ ಅಮೇರಿ ಮ್ಯಾಲ ಕುರಿ ಕೋಟುಗ ವಾಸನ ಕುರಿ ಕೋಟುಗ ಅದೀಜ ವಾರ ಸರ್ವಿಸ್ ವಾರ ಬಾರ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ವಾರ ಯಾಗಿನ್ ಕಮಾಯಕು ಹಮ ಅರಣ್ಯ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದೆ ನ್ಯಾಫರ್ ಜುವೆನಲ್ ಗೋ ಹುರಿ ಹಾಕುಳುಂತೇರಿ ಮಿಸ್ ಹಮ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಕೂರ ಹುರಿ ಹಾಕುಳುಂತೇರಿ ಅದೇಗ ಹಮ ರಿಸೀವ್ ವಾರ ರಂಗಳ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಪ್ರೆಷರ್ ಎಂಗಿ ನೆತಿ ಕುಳ ಮುಂದಾಗ ಹಮ ಪಾಕೊಲೆ ಜೇನಿ ಮಿಫಹಾರೋ ನಾಫರ್ ಟೀಮ್ ಅಸ ಹೈಗತ ಕುಳುಂತರಿನ ಬಯಾರೆ ಕುಳುಂತರಿ ಹಮ ವಾರ ರಂಗಳ ಹಮ ಕುಳೆ ಹಿತ ಕುಳೆದಾಕ ವರ ಬೋಡ ಪಾಕ ಎಬ್ಬಸ್ ಕಾದ ಮೂರು ಮತಿ ಬಿರುವೇರಿ ಕಮೆ ಫಿನಿ ಉಮೆ ನೆತಿ ಎಂಜಾಯ್ ಕೊಲ್ಲಾಕ ಹಲ ಇಸಾಸಂಗ ಮಾ ಫೆನಿಗೆಂದೆ ಹಮ ಕುಳುಂತರಿಂಗ ಮೂರು ಮತಿಂಗ ಫೆನಿಗೆಂದೆ ಫೈನಲ್ ಮೆಚ್ಚಕೆ ಮಿ ಮೆಚ್ಚಕೆ ಬೇಣು ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳು ಗೊತ್ತ ತಿಮ್ಮನ ಮಿ ಹಿಪಾಣ ವಿಪಾರ ಸಮ ವಾಸನ ವಾರ ರಂಗಳ ನಿಮ್ಮಾಲಿ ಪೊಲಿಯುಗೆ ವಿದೇಶಿ ಕುಳುಂತರಿ ಅಲ್ಲಿ ಲೋಕ ನಾರಾ ಉಂಟ ಹವ ಪಹತು ಬೆಕ್ಕೋಟು ಗೌರಲ ಫಾಮ ರಂಗಳ ಪುನಾ ಕುದೇರ ಕ ಬಾರ ಪುನವಾಲಿ ವಾಸನಾ ವರ ಫಹತ ರಿಸೀವರ್ಸ್ ಹುರಮುಂ ಎಬಹಮ ಜಹಮುಂ ಮಿದಾನಿ ವಾರ ರಂಗಳ ಡಿಫೆನ್ಸ್ ರಂಗಳ ಪೊಸಿಷನ್ ಗೆ ನೀಮ ಎಬೆಸ್ ಚಾಯ್ಸ್ ನೆತಿ ಏನೋ ಕಮತಸ್ ನೇರ ಶಾಫ ಮನಕ ಜಹಾ ಕ ನುಕರೆ par tangole nitta carry nagade uni shaffa kuriye punwadi bola miparus wara reach receive kuri wasana par jassala wattali wara reach wara nama wara komme par kois wasana jahati ve hama team ge kulunterin poliyuge gina kulunterin hama bekkota faba block ga madukuri block kura receive kuram pahatu ga madukuri block ekani kuri kota kuri wara rangala block ga jassala wasana kuri kota bola wattali shaffa kuriye punwadi bola miparus ವಾಸನ ಕುರಿ ಪುಣವಾದಿ ಬೋಳ ಬ್ಲಾಕ್ ಜೆಹಿಬಾ ಎಟ್ಟೆಂದಿ ಆದಿ ಬೋಳ ಎನ್ನುವಣ್ಣಿ ಮೆನ್ನ ಶಪ್ಪ ಎಂಬಿ ಪಾರ್ ಬೋಳ ಕುರಿಯ ಪುಣವಾದಿ ಗೊತ್ತೆನ್ನು ಶಪ್ಪ ಅಸ್ನ ದೆಮ್ಮೆ ದೂಕಲ್ಲಿ ಶಪ್ಪ ಹಿಸಾಬ ಕಾರ್ಯ ದುಗೋಸ್ ಮಾಡುಕಲ್ಲಿ ಶಪ್ಪ ಇಕರೆ ನಿಮುಣಿಕಮ ಅಡನ್ಸ್ ಬೋಳ ರಿಸೀವ್ ಕೊರ ಮಸೆ ಕೊರೆ ಮಿಪಾರು ಸಮ ಪೋಲಿ ಹುಂ ಹಮ ಅಳುನ್ ಕೂರಿಂಗ್ ಪಾಗರೆ ಪುರತಮ ಸೆಟ್ಟಿಗೆ ಗೊತ್ತ ಪೋಲಿ ಹುಂ ಹಮ ಲೀಡ್ ನಗಾಫವ ದೇವಣ ಸೆಟ್ಟು ಗವೆಸ್ ನಾಫರು ಜುಯನ ಇಲ್ಲು ಪಹತುಂ ಅರ 3 ಪಾಯಿಂಟ್ ಗೆ ಲೀಡ್ ಮಿನಿಗಿ ಫಾಣಾರ ಬಾರ ಮಿಹಾರ್ ಸ್ಕೋಯಗೆ ಮುಹಿಮ ಪಾಯಿಂಟ್ ಟೀಮ್ ಪ್ರೆಷರ್ ಅದ್ದೆ ವಿಪಾರು ಆರ ಬಲಾಲ ಕುರಿಯ ಫುಣವಾಲಿ ವಟ್ಟಾದ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಿ ಹೆಣ್ಣ ರಂಗಳ ಸೆಟೆನ್ ನೋಡಿ ದೆಮ್ಮೆ ವಾರ ರಂಗಳ ಬಾರ ಮುಹಿಮ ಪಾಯಿಂಟ್ ಹೆಣ್ಣ ವಾರ ಬೋಡ ಬಾರ ಗಿನೇರ್ ಪ್ರೆಷರ್ ಗೊಂಡಾನೆ ಏ ವಾಸನಾ ಮಿಕಳು ಕುರಿ ಕೋಟ ದಾಯರು ಐಕೊಳಗ ಹುಣ್ಣಾನೆ ಅದು ಬೇರು ಮೀಹಾ ನಿಮ್ಮ ವಾಸನ ಕುರಿ ಕೋಟು ಹುಣ್ಣ ಗಡ್ಡಿಗ ಮನೆ ಫಾರ್ ಜೋಯಿಂಡಲ್ ಗೆ ಟೀಮ್ ಗೆ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಅಮ್ಮ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳ ನಗಂಜೇನ ವಾರ ಮುಹಿಮ ಹೆಣ್ಣ ಎಮ್ಮೆ ಸೆಟಿನ್ ನುವೆ ಎಕ್ಕೊನೆ ವಿಫಾರ ಅಣಕ ಹಮ ಯಗಿನೋಸ್ ನಗಾಣೆ ಪಾರ ಹಮ ವಾರ ಹಮ ಜೈಲ ಅಲಿಸ್
natija ek point change koran je hama miharo bara kare ho change wema advantage me bodwani ha podiha natija ki istada fanara podiga service shatira bara rangalo receive ವಾಸನ ಮಿಪಾರು ಹಮ ವರ ಹಮಜೀದಾ ವರಂ ಹಮಜೀದಾ ಫೆಯ ಹಮ ದಿಗು ಕುಳುಂತೆರಿಯ ಬ್ಲೋಕಂ ಆರಾಯರು ಸಮ ಎಬ್ಬೆಸ್ ವರ್ಗ ಹಾಸ್ ಕಮೆಂಟ್ ನಿತಿ ಹಮ ಮಿ ಜಹಾದನಿ ಬ್ಲೋಕ್ ಜೆಹೇನೆ ನು ಜೆಹೇನೆ ಸಮ ಹಿತ ಕಡ್ನಾರ ಹಮ ವರ ಹಮಜೀದಾ ಫಮೈ ಅವನತನ ವಾಸನಾ ಕಿಯಂ ಬೈ ಎವರ ಎಟೆ ಕೊರಾರ ಪೊಲೀಸ್ ಗೆ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ನೆಗಂ ಒನ್ನೆರ ಕಿಯಂ ಬೈ ಏನೆ ದೆ ಬ್ಲೋಕ್ ನಾರಂ ವಿ ಆ ದಿಗು ಕುಳುಂತೆರಿನ್ ತಿಬೇರು ಹೆನ್ ದಿಗು ಕುಳುಂತೆರಿನ್ ತಕ ತಿಬೇರು ಆ ಪೊಲಿಯು ಕಂ ಫಾಕೊಲೆನ್ ಜೆಹೆ ಹಮ ರಾಜ್ಯಗೆ ಎಮ್ಮೆ ದಿಗು ಹಮ ಹತ್ತಾರು ಕುಳುಂತೆರಿನ್ ತಿಂ ಕುಳುಂತೆರಿನ್ ಹಮ ಪೊಲಿಯು ಗತಿಬಿ ಕಂ ಫಾಕೊಲೆನ್ ಜೆಹೆ ಹಬ್ಬ ರಾಶಿದಾ ಶಫ್ಫಾ ಅದಿಗೆ ಇತುರುಂ ಎ ಟೀಮ್ ಗೆ ಬ್ಲೋಕ ನೆಟುಗ ಜೀಫ ಫೊರಳೋ ಬಸ್ ಬೇರ ಮಿದಿ ಎನೆಗ ಬೇರ ಮಿ ಹಜಿ ಬೋಳ ಸಾಬಂ ಹಮ ಪೊಲಿಯು ಟೈಮ್ ಔಟ್ ಮಿನಿಗೆ ಹಮ ವಾರ ರಂಗಳ ಹಮ ನ್ಯಾಪರ ಜೀವನಲು ಕುಳಮುಂ ಹಮ ಪೊಲಿಹ ಪ್ರೆಷರ್ ಹಮ ವಾರ ರಂಗಳ ಕೊಫಿಗೆ ಅವಳನ್ ದನ್ನಾನಿ ಅಂಡ ಫೆನಿಗೆಂದೆ ಮಿಂಬಾರಾತ್ ಗೇಮ್ ಫುರ್ದ ಮೆಚುಗ ಮಿಹಾರ ನತೀಜಾ ಕಿ ಸತಾರ ಸಾದ ನ್ಯಾಪರ ಜೀವನಲು ಸತಾರ ದಿ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಸಾದ ಅಳನ ಫಾಹಕೊಲನ್ ಜಲ್ದಿ ಫುರ್ತಮ ಮೆಚುಗ ಮಿಂಬಾರಾತ್ ಗೆ ಫುರ್ತ ಮೆಚುಗ ನ್ಯಾಪರ ಜೀವನಲು ದಿ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ವಾದ ಕೋರಿ ಫುರ್ತ ಮೆಚುಗ ವಾರ ಪಸೆ ಕಮಾಯಕು ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಮುಬಾರಕ್ ಕಾಮ್ ನೋಡು ಫುರ್ತ ಮೆಚ್ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕೋರಿ ಹಮ ವಾರ बोडू तपात हम मिच कामयाब कोरी नेर नापर जेनल टीम गा हम कोच फाह कोरी ए टीम गे कुळुंतेने एकुलावाला एक्को प्रैक्टिस कोल्लन लिबुनु वगुतु मदिये नोत ओली मोळुं बारात गे टीम गे बाइक कुळुंतेने कुळुमा एकु एया हिलाफं हम फाहु पुरतम सेमीगा हम तीन सेटम पुलिस बाली कोरी पुलिस ए पुरतम मैच गा फसे ह कोल पुरतम मैच फसे कमाय को लिबुनी म देवन जल्द फाह कोरी हम पुरतम सेमी से इजी कोल दी केन तफा कोन मियद गे मैच हम वार प्रेशर को मिदे आदि पोलिह दिमा मैगण मस्से की को बाबा हां बोडन हम हिवने मा बोडन हम सीरियस को नगा उळनी हम अस्तम अधिवेस मा बोड सीरियस को पोलिह को फेमर हाइगतो एबस मिहातन कोल मैच का गात बस आदि हम कोले मन दातन नुफने अळवण मन का गामो हम फाह कोरे ए टीम हम कुदेवर का बोडा ए टीम के विदेशी कुळुंतेरिया भरोसा वाकाम फेन गे या हिलाफ नाफर जोइनेलु वासना हम बेक्कोट का हुन्ने रे टीम के उम्मीद कुळुंतेरिया आरीशा के बेनु हम वारा हम जिलाफ इफमुन दा हम फाह कोलिन जे पर मा रंगळ का रिसीव करे गोते नुई बेक्कोट गुरिया फोन वाली बोल तार बेकुळुंतेरि मसे कोरी टीम के कैप्टन फरहान आसदी बिहार दें हम पुलिस में हम फाह गड़ीगा एमे के बेर में बेक्कोट बेनु कर फराफी दें मी पुलिस अफसायगत मी जूनियर टीम हम एबस काल हम जहील बनने थे हम हुरिया हम एबस काल मोनते फिनिक हम ने थे हम कुळमुन दाता मी फेन्ननी हम एहन नमस मी पुलिस टीम मा बड़ा विस्नाग मेचो नतीजा विस्नाग उळे खाल होते आदि मंजर करनो मिदनी एको एहन नमस या एको बस पुलिस हम बावर एडवांटेज तक हुरीमा मी कारी वेदा कंतते बमो वेदनी अंडा हम नाफर जुवेनल टीम के बेंच हम फाह कोरेंजे राज्य गाउमी टीम के कोरेंगे हम वारा तजुबाकार लिबारो हरकत तेरे हम फैसल इरशाद दिनु का फैसल के असिस्टेंट गोतुगा हम राज्य गाउमी टीम के कोरी हम वारा तजुबाकार कुळुंतेरि में हरकत तेरे वनी हम टीम अगेन जे बदल तक कंत तौगा टाइम आउट नग जे दंडी बोल तौगा समा इतेरि कन लिबुम दागम फाह कोल्ला फारो नेटुगा जेही प बॉल वेट्टुनि फुदेर का रंगळ कुळुंतेरिया सेटु एसवी हेनम नेटु जेहुं के सबम बॉल आगे मिस्टर कोळते दो निम्माले वनी यापर जोइनल सनी सादा के बदलुगा जर्सी नंबर 10 है शजीना कुले मिनकुती ए लियोमो करा सनी जाय मिफार आरिशा के वारंगळ नाफर एको मा मिफार 4F आतन नुफरनो ನಂಗೊಳೆ ಬೋಡ ನೀರು ದಿಯಾಯಿ ಮತಂಗೊಳೆ ವನವಲಿ ಕಣ್ಣಗೆ ಫಾರ್ ವಾರ ಫಾರ್ವಾ ಕೊಡಕೋ ಪೆನಿಗೆ ಮಿದಿ ಪೊಲಿಯಂ ನಮ್ಮ ವಾರಂ ಈಜಿ ಪಾಯಿಂಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಕಮ್ಮಿ ಹಾರು ನವಾರ ಅಶಾರ ಪೊಲೀಸ್ ಲೀಡ್ ಕುರ ಮಿದನಿ ನವಾರ ಅಶಾರ ಶಫ್ರಾಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ಮಿಕಾಲ ಪ್ರೆಷರ್ ಗಡಿಗ ಸರ್ವಿಸ್ ರಂಗಳು ಕುರು ವಾರ ಮುಹಿಮ ಹಾಸ ಕಾಲ್ ಮೇ ಪೆನಿಗೆ हम ಮಿಕಾಲ ಬೋಡತಿ ಮುಬಾರತ್ ತೋಗ ಸರ್ವಿಸ್ ಕೊಲ್ಲಂ එකನೆ हम ರಂಗಳು ಪ್ರೆಷರ್ ಉಗ ಮೆಚ್ಚು ನುಕುಳೆ ಬೆಂಚ್ ನಮ್ಮ ಕುಳುಂತೆರಿ ಅರುವಾ ಕಂ ಪೆನಿಗೆ ತರಿ ಪ್ರೆಷರ್ ಉಗ ತಿಬಿ ಕುಳುಂತೆರಿಗೆ ಬೇನು ಮುಹಿಫಾ ಎಕುಳುಂತೆರಿ हम එකನೆ ಸರ್ವಿಸ್ ಕೊಲ್ಲಂ ಅರುವಾ ತಂ ಪೆನಿಗೆ ಬದೆ මියදුගේ ಮೆಚ್ ಗೆ ಸಮ අසහයගත නාපොර ටීම හම දන්නවඥාම නාපොර ටීම හම මිහු යනක මෙක්සිමම් වරේ සම බොඩු පසන්ටේජ් හම එක නෙරමෝ මිදන එකම පොලිස් ටීම් හයගත එහා බොඩ එදා හම නෝ නෙරවේ අස්තු අයගත පොලිස් ටීම් ඔතේ කුළුන්තරන බදාපම ගාතබස් කොළවේ හම දන්නව ජේ නාපොර ටීම් කාරිග මී එව්ස් බ්ලොකෙන් නේ රංගලෝ
jump එක කරේ හැම කිරියා ඇක් මේ අරණියසම බ්ලොක් එකම එහෙන්න මැසේජ් ඇඩ්වාන්ටේජ් නුනේගි මෙදනේ පොදිස් ටීම Rifaru Ziniage service beera midi mis baratoka maar rangala service kuramunda kunteriya Ziniage maar rangala defenses receivers kuramunda kunteriya miharo natija ki vihi de team ever meti anikka sama war 4 gada hisabe purtama set එක ගොතම 4 ගද හිසාබක match ken gosse meti mibaroma waram muhim hisabe amajehila parashida mausha fading midi nu juvenile team ge blocker jersey number 6 warnagala serve arige ama mechuga ama pressure gadiga sarisha paratun attack ge besadi service tawge swara nagala fading midani faro hava phone wara matin contract amugote kura kuluntere nire ekonne hama wara thiri block ge jihipa amugote ge hama habbo control wegen datan oda gabu kureveni adi tangole confidence dashikam mi set police kola imburje kam gawana ma tangole boda police team confidence dibene kama hama alonda gabu kureni ifaro rangala kannu receive kol debuni kiye ಕಾರ್ಯ ದೀಫಿಯಾ ಆತೋ ಹಮ ನೇಂಗೆ ಒಳ್ಳೆ ನಾಫರ್ ಟೀಮ್ ಬೇರಮಿಯಾ ಹುನ್ನರ್ ಕಾರ್ಯ ದೀಫಿಯಾ ಹಮ ಏನ ನಿಮ್ಮ ದೇವನ ಫಾರ ನಿಮ್ಮಿ ರಿಸೀವ್ ಕೊಲ್ಲಾ ವ್ಯಾಸ ಮವರ ಚೀಲಾ ಎಮಗ ಕೋಚಂ ಹಮ ದೇವ ಪುರಿ ಬೋಳ ಎಸಮ ಪುರಿ ಮೆಚುಗೋ ಎಸಮ ತಂಕೊಳೋ ಅಸ ರೀಡ್ ನುಕರವೆನ್ ಕಣ್ಣೆಗೆ ಒಳೆನಿ ಹಮ ಕುರಿ ಸೆಟ್ ಗೆ ಎಗದ ಮಿಹಾ ಎಸಮ ಹಮ ಜುವೆನಲ್ ಟೀಮ್ ಎ ಟೀಮ್ ಗೆ ಟೈಮ್ ಔಟ್ ಮಿನೆಗಿ ಮ್ಯಾಚ್ ಗೆ ಕೊರತಮ ಸೆಟ್ ಗೆ ಜುವೆನಲ್ ಹಮ ಟೈಮ್ ಔಟ್ ನಗಾ ಫನಿ ಎ ಟೀಮ್ ಹಮ 21 ಪಾಯಿಂಟ್ 22 ಪಾಯಿಂಟ್ ದಿಬುನ್ ಹಿಸಾಬ ಹಮ ಫಾ ಕೊಲೆಂಜೆ ಮಿಯಾರ್ ನತೀಜಾ ಕಿ ಪೊಲೀಸ್ 22 Nafaro Juvenile 21 ama bedun terin bala hiwana pada hama wara warugada 4 gada final adi hama fenige midani de team ge faratun ves evvaraka kulum fenige midani ana ummid kori hama police team ge faratun team ge kulun terin na thalchibayan ala balair hama wara warugada ko fenige danaka henna mesama adi hama kulume de team ge faratun fenige midani hama kiriya kada wataka midani hama Purtama setwes Pansavis Pavi unge de mifar Wasana pure Punwali bola bloke Arna hama feninge midi Purtama Pahara Wasana Punwali bole Nafaru join Rangalu blocking police team ge videsi kuntiriya farad feninge dia egi kuring hama blockung hama natta fa arimatin hama Wasana ha bolta kuriya Punwali da feninge midi 23 21 2 point ge lead wara muhim service hajja kura Wasana receive kofa yarani Iparu netuga jehipa bola beera midiyei komesaraka nasibes tashiye danna jehina netuga jehila bola beera midihama wara tape carrying ama beera midiyei sauis 21 set කාමයාබ කරුන්ගේ ෆුර්සත් පොලිහ ලිෆමෙති කොම්ම ගොතෙවිය සම 1 පොයින්ට් නගා දෙන කම හම ගබාල කරණේ හම පොලිස් බේර මීහා දැන් වාසනාද ජෙස්සස් මිපාරෝ සම නෙට මතීක බෝල කේත්තිලා එනේ දිලි එන කොම්ම ගොතෙන් හෙදිය සම ලිබේ කාල ගොතක මියොති chance ball නෙටු මච්ච මිදිය ආසනා ඉවා මොන මච්ච ජාසි හම ආමුක මූණ අදිම බෝල කොණුවාද හැපියම් හම එබ්බසරක රිසීව් නුකුරේ තම මිරික මිදර ගින පාර මූණ අදිමැස බොදුක ජෙහ බෝල මච්චන් එරුම් පියවා නසීබ් රංගලෝයගෙන් එක හද ගොතේ වොම් පියවා ගින පාර එක හද බෝල රිසීව් chance ball පොදේ වර මුහිම පොයින්ට් මේ නගා දෙන එකම සවර නෙටු මතේ එනි මුනිය අලගොන දන්නම ජනේ මුජහ නුහුන්නාන නෝ ලිම්බර රිසීව් එහා රංගලෙන්නු අනික්කස් දෙවන පාරෙන් ලිබුනි නෙටුක ජෙහිගෙන් වාසනා නෙටුක ජෙහිගෙන් පොයින්ට් මිලිබුනි සෙට්වෙස් නිමිගේ මිදියේ හම පුරි සෙට් එකේ කොච් හම්ද එලිතම් වෙස් පෙනිගෙන් මිදියේ එසට එක්කෝ එන්නීම වර පොඩ ප්‍රශාක හුන්න එකෝ පා කරේ පුරතම දෙසෙට්ව සම ගෑගන්න කයින් නතිජා හමකෝ එනිමිගේ මිදියේ දෙ ටීම් කොළ නැෆරු ජොයිනලු පුරතම සෙට් කාමයාබ කුරි දෙවන සෙට් පොලිහු මිගෙන්දී ෆන් සර්විස් බාවිහු අද ටීවී බල්ලොම් තිගෙන්දවනි ගෞමි අංහෙම් වොලිබෝල් උඹාරවත්තුගේ ෆයිනල් මැච් ෆයිනල් එක එක්කොළු වාද කරොම් මිදනි ಫೈನಲ್ ಗೆ ಎಕ್ಕೊಳು ವಾದಕೂರು ಮಿದನಿ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಅದಿ ನಾಫರು ಜುವೆನೈಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಗೆ ಪುರತಮ ದೆಸೆಟ್ ಎವ್ವರುಗೆ ಮಿದಿಯೇ
දෙකොළ දෙසෙට් මිදිය ෆුරතම සෙට් ජොයිනල් පහතුන් අර කාමයක් කුරි දෙවන සෙට් හම පහතුන් අර ජොයිනල් ලීඩ් නෙගිවෙස් මේ එන්නම පොලිස් ටීම් කුළුන් රංගලුකෝ ඒ ටීම් ගේ मैच के फुरतम सेट कामयाब कुरी जोइनल टीम के खुलुन तेरी यहाँ फेनिंग मिदनी कोड़ा इरकोल के तेरे गमच के टीम वन सेट फेनिंग मिदे जब किने तो फाह कोरान फुरतम सेट आ देवन सेट हम देकोल मिदिए हम मिहार में ती नतीजा गागन काम में बोरे फ मिहार कंबे कत्तो प्रेशर बडवानी नोने हम सेट निमिगे मिदिए रो कुळुम बाजार की हावर का दे टीम के कुळुम किने तो फाह कोरान फुरतम सेट देव टीम वन सेट के ओवर की हावर का बदल गिन गादा දෙම් සනේ හයිගත මේ ජෝනල් ටීම් ගාගන කම එමිහුගේ මැක්සිමම් හම දැක්කමන්ද එහෙන්නම මේ පොලිස් ටීම් ගහ මහුර ඇඩ්වාන්ටේජ් ගේ සවබන් හම ඒ ටීමන් ඒති අනේ ගස්තුග නෝන් කාල වතක සම දෙම් නෙගුණ කම මේ පහ කරවනේ මේ කොමගත දෙම් පහ ගඩිග මේ ජෝනල් හින්දි බෝලත තංකල නෙටා කාරියෝමා මේ හෙදිගෙන් වාසන රංගල එටේක කුරේවත නුයි ඒක බදලුග මේ දැන් ඒගොතම් පොණවාද ගින බෝලත හම පොලිස් ටීම් ගේ බේර්ම නිම්මව සවබන් හම මේ කුඩ කුඩ තපාතකම මේ ජෝනල් අතන් දෙම් සෙට දියකම දපා කරවනේ දැන් अनेक एक बदलो हम वर मुहिम हिसाब को जोनल टीम सर्विसेस नेट दिया एक बदलो पोजीशन सर्विस कंटिन्यू करी अदे देवण सेट फेशमट टका कुळुन तेरिना रेफरी इरशाद मिदिवी अब कमिसार का अब विदेशी कुळुन तेरी नापर जोनो के विदेशी कुळुन तेरी आवासन है बोल द सेट कुरा वाह का हम फाको लानु नितारणी पुलिस टीम का मेन सेटर के हम गांव में टीम को मैंने कुळुन तेरी एक हम वारम मुहिम कुळुन तेरी या हिलाफा नाफर जोनो के मेरी हम तंकोले आ कुळुन तेरी फाइनल का एई हम पुलिस टीम लिबेन एडवांटेज का वेगिंग दान तो नूनी मिसाल का नाफर जोनो टीम का तजुर्बाकार सेटरिंग हुरिनम ए टीम के मिसाल का गांव में टीम के कैप्टन नस्रा का सेटरिंग हुरिनम किहा वारगे नाफर जोनो लंग एडवांटेज निगेन कम गबो कुरेन तो सम तजुर्बा वहां कायम हम ए तजुर्बा की कम गते बेसवार मुहिम एचके गारा मुहिम कम है तजुर्बा है कि हम एगोतम हम ए दम एकम को सेनो स्नैपर टीम सेटर ಅದು ಮಿಹಾತನಕ ಮಾಬಡ ಹಮ ಏನಗೆ ಸೆಟ್ಟಿಂಗ್ ಗೋಸೆನ್ ದಾತೆ ಅನ್ಫನೆ ಕೊ ದೆಮ್ಮೆ ಹಮ ದೆ ಬೋರ್ತ ಲಿಬುನು ಗೊತಾ ಮೆದು ಕನ್ನೆ ತಂಕೊಳೆ ಹಮ ತಂಕೊಳೆ ಕಾರಿ ಕಂಪಾರ್ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ತೆತ್ತಿರು ಕೂಡ ಚೇಂಜ್ ಜನಸೆ ನೋತಿ ಮಿ ಹವ್ವ ಕುರಿಗ ಮಿಯೋತಿ ಮಿ ಎ ಚೇಂಜ್ ಜನಸೆ ನೋತಿ ಅವಾಗ ಬದೋಗ ಕುರಿ ಕೋಟ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಕೋರಿ ವಿದೇಶಿ ಕುಂತೆ ಅಲ್ಲಿಸ್ ಮೀರಿ ಫಹತ್ ಕೋಟ್ ವೆಹನತ ಬೆಕ್ ಕೋಟ್ ರಾಳು ಎಬ್ಬರು ಫಹತ ಅಳಾದ ಹಮತಿ ಅನ್ನಸ ಜೂನಿಯರ್ ಟೀಮ್ ಇಂಗೊತ कार वासना वर रंगलो एटे के पेनिगे मिदी हम बादा दाफा कोर्ट गेम में पहता हम टेप कैरिया गोल मी फोनवाली मैच के पुरतमा दे पॉइंट जुवेनल टीम नेगे आरिशा के सर्विस रंगलो ताना पट्टा दे देवण पहार वासना कुरिया फोनवाली बोल मी पहार उस कामयाब कुरी हम अरुण हम पहा कोलन जाले हम कुरिंग हम पहा कुरिंग मिहार नतीजा की तीने सुमे कुरिंग हम जल्द फाह कुरिंग अरुण हम फाह कोल विदेशी कुलंतिरे अलिस पोलियो के विदेशी कुलंतिरे फाह तो कोट को उन्न गड्डी हम वासना के बेणु हम जोइनल लुम कुरेवे तो अरब बोड़ा मसके कुरेनु तो हां वार बोडंग हम एते यार हम आदि हम नूनिम मिगे मिदाने हम एकते समा दिवे मागे दिवे कुलंतिरे नूनिम मिदाने එහෙමීම මේ එත දඟල දිවේ කුළුන්තරින් ෆුල් ඇඩ්වාන්ටේජ් නුනේගේ අස්ල හයිගත දන්නවා ඒ තමයි සාබිත් වනේ කුළුන්තරින් හැම මිතිබි එම්මෙ මුහිම් කුළුන්තරින් මිතිබි පොලිස් ටීම් ගහම එම්මෙ රංගල එටේ කරු මිතිබි හබ්වා රාෂිදාදි ෂෆ්ප එහෙන්නම සම ආදිවස් පොලිහ ඒ දෙකුළුන්තරින්ගේ බේණුන් එම්මෙ එදෙවේ ගොතුගන් නොහිෆේෆකන් හම් ෆාහ කොලෙන් ජේ මේකෙන් සාබිත් මාච්චකි මේ වකි නමේ වකි ගෞමි ටීම් වකි ඉස්කෝලේ නෝන්කන් හම මිහාර සාබිතව මිදනේ හම කෙරිගෙන් කුලේ බයකක්ක මේ කෝටක නතිජාමේ බදලු කරවෙනේ නිකස් වාසනා මිෆාරෝ බෝල් සෙට් කරේ වාර රංගල ලිස් මිෆාරෝ බෝල් બ્લોક કરી මිහාරෝ නතිජා කි පොලිස් දේ નાફર જોઈનલ હથરે ફુરતම દેસેટા හිලාෆ નાફર જોઈનલ મિફારો ફુરતම સેટුගේ ફුરතම ලීඩු නගන් කුල මිදනි
ವರರಂಗಳ ಸರ್ವೆ ಹಜ್ಜಗೆ ಇಫಾರು ಬ್ಲೊಗ್ಗ ಜಹಿಫ ಬೋಳ ಬೇರ ಮಿದಿಯೈ ಬ್ಲೊಗ್ಗ ಜಹಿಫ ಕುಮಸರಕ ನೆಟ್ಟುಗ ಜಹಿಫ ಬೋಳ ಮಚ್ಚ ಮೇರೆ ಎನ್ನೋ ಬ್ಲಾಕ್ ಔತೆ ಮಿವಿ ವರರಂಗಳ ಸರ್ವೆ ಮೌಗೆ ವರ ಹಮ ಜಹಿಲಾಫ ಬೋಳ ನಿಮ್ಮಾಲಿ ಉದೇವರಕ ಬಾರ ಹಮ ಮಿ ಮೇಚುಗ ಲಿಸ್ಕೆ ಫರಾತಂ ಫೆನಿಗೆಂದಿ ಎಮ್ಮೆ ಬಾರೋ ಎ ಹಮಲ ಕುತಕ ಫಾಹ ಕೊರೆಗೆ ದೆಮ್ಮಿ ಫೊಣುವಾಲೆ ಹಮಲ ಉದೇವರಕ ಬಾರ ಕುಂದಿರ ರಂಗಳು ತಣುಗ ಹುರಿ ಹೆಣ್ಣಮ ಬೋಲ್ ಐ ಮೂವ್ ಕೊಲ್ಲ ಕಮ ಫುರ್ಸತೆ ನುದಿಬುಣ ಬೋಳ ಆಲೆ ಬಾರ ಕಮ ಬಾರಂಗೈ ವರರಂಗಳ ಸರ್ವೆ ಹವ್ವಗೆ ಚಾನ್ಸ್ ಬಾಲ್ ಮುಳಿ ಕೋಟುಗ ವಾಸನ ಹೆಣ್ಣು ಮಿವುಳನಿ ಇಫಾರು ಅಣಿಕಾವಿಸ್ ವಿದೇಶಿ ಕುಂದಿರ ಹಮ ಉದೇವರಕ ಬಾರ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಾತಿಂಗ್ ವಾಸನಾಗೆ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಾತಿಂಗ್ ಇಫಾರು ಕೊರೆ ಫೊಣುವಾಲೆ ಹಮ ವರ ಹಮ ಜಹಿಲಾಫ ನತೀಜಾ ಫೈನ್ ಹತರಕ ಬದಲು ಮಿಕುರಿ ಹತ್ತರೆ ಫೈನ್ ಪೊಲೀಸ್ ಹತ್ತರೆ ನಾಫರು ಜುವೆನಲ್ ಫೈನ್ ಅವಾರ ಶಿದಾಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ಕುದರಕ ಬಾರ ಸರ್ವಿಸ್ ಕೊರ ಮುಂದ ಕುಂತಿರಿ ಹಮ ಫ್ಲೋಟ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಹಮ ಎಬ್ಬರಕ ಬೋಳ ದಾತ ಫೆನಿಗೆ ವರ ಬಾರ ಹಮ ಸರ್ವಿಸ್ ಕೊರೆ ಹಮ ಹವ್ವಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ರಂಗಳ ದಾಕ ವ냐 ಹಮ ರಿಸೀವ್ ಕೊರನಕ್ಕೆ ವರಂ ಉಡೋಕಮ ಹಾಮುಕ ಹಮ ಏಕ ಎ ಸರ್ವಿಸ್ ಅಳುಂಡ ಫಾಹ ಕೊರೆ ನಮ ಗಿನಾಂಗ ಎ ಸರ್ವಿಸ್ ಕೂರ ಕುಳುಂತಿರಿ ಹಮ ನೆಟ್ಟು ಕ್ಯಾರಿನ್ ಲಾಫ ಬೋಳ ದಾಣಿ ತಂಕೊಳೆ ಮಚ್ಚ ನಿರಿಕಮ ಗವಿಸ್ ಕೋಟು ಬೇರ ಆ ಸರ್ವಿಸ್ ದನೆ ಹಮ ನೆಟ್ಟು ಆ ಕಿರಿಯಾ ನೆಟ್ಟುಗ ಜೈಲಾನು ಜೈಲಾ ಕಾಲ ಗೊತ್ತಕಂಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ದನೆ ಸಮ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಸರ್ವಿಸ್ ಅಕಿ ಹಮ 50-50 ಎಚ್ಚೆ ಹಮ ಬಾಕಿ ಕೊಮ್ಮತನ ಗಸ್ ದಿನಿಯೇಗ ಇಫಾರು ಶಿಫ್ಲಾಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ನೆಟ ಮೇರಿ ಶಾತಿರ ಸರ್ವಿಸ್ ಕುರಂ ಮಿದಿ ಕೊಮ್ಮತೆ ಸವಗನ ಫಾರು ಮುಬಾರಾತನ ದೆಕೆ ಗೊತ್ತಗ ಜುವೆನಲ್ ಮಿಯದು ಮಿತಾ ಫೈನಲ್ ಕುಳುಮಕಿ ಹಮ ಲಿಬೆ ವರ ಬೋಡು ಕಮಕೆ ಎಹಾಲ್ ಪಹೊನ್ ಟೀಮ್ ತಯ್ಯಾರು ವೆಫಾ ಆಸ ಮಿಯದು ಮಿ ಫೈನಲ್ ಕುಳುಮಕಿ ಜುವೆನಲ್ ಲಿಬೆನ ಹ ವರ ಬೋಡು ಹಿಂಗಮ ಜುಮಕೆ ಅವಗನ ಹೋದನ್ನ ಜುವೆನಲ್ ಕೋಚರ ಆದಿ ಕುಳುಂತನ ಆದಿ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಬಸ್ ಜುವೆನಲ್ ಕೋಚ್ ಹಮ ಫಾಹ ಕುರಿ ಮಿಹಾರು ಟೀಮ್ ಗೆ ಕುಳುಂತೆನಿಗೆ ಫರಾತಂ ಹಮ ಮಿ ಎಮ್ಮೆ ದುವಹೆ ಮುಳಿ ಟೀಮ್ ಎಕ್ಕೋ ಫುಲ್ ಟೀಮ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಕೊಲ್ಲನ್ ಲಿಬುನಿರು ಮುಬಾರಾ ತಯ್ಯಾರು ಅನ್ ಲಿಬುನಿರು ಫೈನಲ್ ಅವಮಕಿ ವಿಸ್ ಕಾಮಯಾಬಿಯಕೆ ಹೆನ ಮಿಸಮ ಫೈನಲ್ ಆದೆವುನಿ ಮಹಮ ಮುಬಾರಾ ತಮೈದು ವಾರ ಬೋಡಂ ಹಮ ಉಮ್ಮೀದು ಕುರೆವೆ ಫೈನ್ ತಟ್ಟಂ ಹಮ ವಾರ ಉಮ್ಮೀದು ಕುರೆವೆ ಫೈನ್ ಸೆಮಿ ಫೈನಲ್ ಗೈ ಟೀಮ್ ದೆಕ್ಕಿ ಹಮ ತುಳುಮ ಬಲಾರ್ ಬೇಫಾರು ಲಿಬರೋ ಕುಳುಂತೆರಿ ಅವರ ಬೋಡ ಮಸ್ಸಕ್ಕೆ ವಿಸ್ಕುರಿ ಹೆನ ಮಿಸ್ ಮಾ ಬೋಡಕ ರಂಗಳ ಕೈ ಬೋಳ ರಿಸೀವ್ ಕುರೆವರು ಮಾ ಬಾರ ವಾಸನಾಗ ಸರ್ವಿಸ್ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದೆ ವಾರ ರಂಗಳ ಸರ್ವಿಸ್ ಕುರಂತ ಕುಳುಂತೆರಿ ವಾಸನಾಯಕಿ ಪ್ಲೀಸ್ ಕುರಿಯ ಫೋಣವಾದ ಬೋಳ ಅಂತಾರು ಬೇರ ಮಿದಿಯೈ ಅಂಕೊಳ್ಳಿ ತಿರಿಕೊಂಡು ಏನ ಅಸ್ಲು ಹೈಗತ ಉಳುನಿ ಎಮ್ಮತಿನ್ ಜಹಾಲಂ ಉಳನಕ ಎವರ ಏನ ಫಿತಾನ್ ಉದಯಗ ಸೋಮ ಬೇರ ಮಿದಿ ಏನ ಏನ ಬ್ಲಾಕ್ ಕರ ಮೇರಿ ಹರೀಶಾ ಎಮ್ಮೆ ಕುರು ಕುಳುಂತೆರಿ ಆಮ ಟೀಮ್ ಗೌರಿ ನಿಹಾರ ನತೀಜಾ ಕಿ ಜುವೆನಲ್ ಫಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ के लीड है जुवेनल लीड फ्रॉम यति जुवेनल दिहे वार रंगल डिफेंस है अरुण फाहकोला मेचुगा जुवेनल टीम के लिबरो के फरातम वार रंगल डिफेंस तक फेनिगे दाकं और चांस बॉल वार बड़ा वार कॉन्फिडेंस आके फणवाले इसना चांस बॉल हम जैला वटाले पुलिस मिहारो फाहे नेवर जुवेनल 11 हा पॉइंट के लीड पोली हूं मिनेगी हा पॉइंट के लीड वारंग हम जैला अनुस बालाविस नुला हम चांस बॉल कोरिया फुणवाला हम पोली हवाल कोलन जस्साली बॉल ना तंगळ मि खेरे तंगळ मि कियनी हा वार कॉन्फिडेंस आके हा वार थोड़ा हम टीम में मति जुवेनल बस का मावड़ फिकुरे ने हरने अरीशा में जिहिलु माने हा बड़ ब्लॉगर कार जहां से का बस का जिहिलु में नेतम जहानी हा वारंग एंजॉय कोल्ला वारंग हम जिहिदा वार फोरी जुवेनल टीम कोलो में हा फाकोलन जे फाइनल आदे मकीवे सम कुरिंग हम कोच चलील फाकुरिंग फाइनल आदे मकीवे सम टीम कामयाबी गोतुगा ए टीम के नेवर जनरल कोच फैसल सम फा कोफवणी ಎಂಗಮ ಫೈನಲ್ ಮೆಚ್ ಆದೆ ವನಿ ತೀವೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಎಂಜಾಯ್ ಕೊಲ್ಲ ಕಾಲ ಗೊತಕ ಮ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದಣಿ ಪಾರು ಶಫ್ಫೆ ಬೋಳ ಸೆಟ್ ಕೊರಿ ಶಫ್ ಫೋಣವಾದ ಬೋಳ ಬ್ಲಾಕ್ ವೆಗೆ ಮಾರಂಗಳ ನಾಫರ್ ಜುವೆನಲ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಕೊರೆದನ ಫೆನಿಗೆ ಮುಂದೆ ಪಾರು ಶಫ್ ಫೋಣವಾದ ಬೋಳ ಮಿಫಾರ್ ಇಸ್ ಲಿಬರೋ ವಾರಂಗ್ ಹಮ ಜಹಿಲಾಫಾ ಕುರೆ ಫೋಣವಾದಿ ಹರೀಶ್ ವಟ್ಟಾದಂ ಕುರೆ ಫೋಣವಾದ ಬೋಳ ಲಿಸ್ಕೆ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಪಾರು ವಾಸನ ಕುರೆ ಫೋಣವಾದ ಬೋಳ ನೆಟಂ ಮೇರಿ ನಾಳೆ ದಿಗು ರೆಲಿಯ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದಿಯೇ ಏನು ಮಾ ವಾರುಗದ ಅಟ್ಯಾಕ್ ತಕೆನ್ನು ನಾಫರು ಜುವೆನಲ್ ಗೆ ಫರಾತಂ ಫೆನಿಗೆ ದಿಯೇಕಿ ನಾಫರು ಜುವೆನಲ್ ಗೆ ಹಮೆ ಕನೆ ಅಟ್ಯಾಕ್ ನೆಟಂ ಮೇರಿ
ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ಗೆ ವಿದೇಶಿ ಕುಳುಂತರಿಯಾಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ವರ ರಂಗಳ ಸರ್ವಿಸ್ ಕೊರವನ ಕುಳುಂತರಿಯ ಹಮ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ವಿದೇಶಿ ಕುಳುಂತರಿಯಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಮೆಸ್ ಪುರಾಣಿ ಮಿ ವಾಸನಾಯಕ್ಕೆ ವರ ರಿಸೀವರ್ ರಂಗಳ ಕುಳುಂತರಿಯ ಶಫ ಮಿಫಾರು ಫುದೇರ್ಗ ಬಾರ ಫೋನ್ ಹೆನಸ್ ಮಿಫಾರುಸ್ ಲಿಬಾರೋ ಹಮ ವರ ರಂಗಳು ತಣ ಪೊಸಿಷನ್ ಬೇಗೆ ಮುಂದಕ ಮಿಫಾರುಸ್ ಅರೀಶಾ ವರ ಬಲಾಲ ಬ್ಲೋಕ್ ಮತಿಂಗ್ ಬ್ಲೋಕ್ ಎರುಮಕಿ ಅರಿಯಲ್ ದಿಬೆ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ එක මිහාර බෙද සටකස් ෆෙනෝමෙන නේ කම්පාර බුදකෝ ජෙහමකසෝ මි ඩිෆෙන්ස් නුවනි එනේ වර බාර ජාච්චි පොලිස් ටීම් වුණා එක බුදකෝ ජීපන් එවස් බෝලෙන් නුනගේ අම එකණි මිහාතර අරීෂා ෆොනවාල් බෝල් ත බ්ලොක් කරමුණු ඒ ටීම් ගේ විදේශී කුන්තිරය එකණි කම පහක් කොල්ලෙන් ජහ අරීෂා වර අමජිලා බ්ලොක් ජස්සා බේනුවා තණන් අම බෝල ප්ලේස් කොල්ලනි කෝටුගේ එතෙරියෙන් එවස් මිහාර නතිජා කි පොලිස් ආෂේ නාෆරු ජුවෙනල් ಬಾರ ಶಫ ಸರ್ವಿಸ್ ಕುರಂಗೊ ಸ್ಮಿಹಿರಿ ಶಫಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ವಾಸನ ರಿಸೀವ್ ಮಿಕುರಿ ಬೆಕ್ಕೋಟು ವಾಸನ ಕುರಿ ಪುನವಾದ ಬೋಳ ಮಿಫಾರ್ ಶಫೆ ಮಾರಂಗಳ ರಿಸೀವ್ ಕುರಿ ಗೊತ್ತೆನ್ನುವಿ ಚಾನ್ಸ್ ಬೋಲ್ ಫಾರ್ ಕುಲೇನ ಮಿಹಕು ನೋಯಿ ಪಂಚು ಕೊಲ್ಲ ದೇನ ಮಿಹಕು ಸ್ನೆ ಹಮ ರಂಗಳ ತಿಂಗ್ ಕುಳುಂತೆರಿಂಗ್ ಹಮ ಕುರಿ ಕೋಟು ಎಮ್ಮೆ ದಿಗುದೆ ಕುಳುಂತೆರಿಂಗ್ ಕುರಿಟೆ ಹೋವೆತಿವಿ ಕುದೆ ವರಕ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಮ್ಗೆ ಮಸ್ಸಲವೆ ಸಮ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ಗಮ ಗಿನ ಬೋಳತಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ ಎದೆ ತಪ್ಪೆನಿಗೆ ಬಿದ್ದ ಆದಿವೆಸ್ ಅಮ್ಮ ಪೂರ್ತಮ ಸೆಟ್ ದೇವನ ಸೆಟ್ಗೆ ಗೊತ್ತಾಮ ರಿಸೀವ್ ಗೆ ಮಸ್ಸದ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ಆಫ್ ಫೆನಿಗೆ ಮಿಂದ ಝೀನಿಯಾ ಕಫಾರಾತು ಮಿಫಾರ್ ಬೋಳ ಹಮ ರಿಸೀವ್ ನೋಗೆ ಮಿದಿಯೈ ಝೀನಿಯಾ එක මේ දිවේතු දෙ හොරියා ගාගනක මෙච්තක බදාපිය පොලිස් ටීම් ගානක හම හිපාට්ටනිස් ಝೀನಿಯಾ දෙන්න විදානේ හව වර අවුට්ස්ටෑන්ඩින් ඩිෆෙන්ස් එක හම කරමවන්න කොළොන්තරේ දෙ මිරේ අද හම නුවගේ දාතා මෙතන එක්ක ತಂಗೊಳ್ಳೆ ಕಾನ್ಫಿಡೆನ್ಸ್ ದಶೀಕಮ ವೆಸ್ ವಿಧಾನ್ ಮಿಫಾರು ಸಮ ದಿಸ್ ಫೋನ್ ವಾಲಿ ಬೋಳ ಆಸನ ವಿವಾ ಕುರೆ ಮಿಫಾರು ಕುರಿಯ ಫೋನ್ ವಾಲಿ ಬೋಳ ಬ್ಲಾಕ್ ಮತಿಂಗ್ ಬೇರ ಮಿದಿಯೈ ಹಮ ಅಂಡ ಫಾಹ ಕುರೆನಿ ಇಸ್ಕೊಳು ಕುರುಮಯಕು ಅರೀಶಾ ಬುರೆ ದಿಗು ಕುಳುಂತೆರಿ ಬ್ಲಾಕಂ ಅರಾತಿ ಹಮ ನೆಟ್ ಬ್ಲಾಕ್ ಗ ಜಸ್ಸಾದ ಬೋಳ ಹಮ ಕುರಿಯ ಫೋನ್ ವಾಲ ಮಸೆಕ್ಕೆ ಕುರಾ ಬ್ಲಾಕ್ ಎರಿಮ ಅರಿಯ ಮೆ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ತ ಲಿಬೆವು ಮಿ ಅನ್ನನೆ ಹ ಬ್ಲಾಕ್ ಜಹಾ ಮಿ ದುವಾನ ಬ್ಲಾಕ್ ಜಹಾ ಮಿ ದುವಾದನೆ මෙහාර නතිජාකි පොලිස් නුවේ නාෆරු ජුවෙනෝ සාද ආසන බෙක්කෝටම් කුරිය ෆොනවාදි බෝල කරවර හම්ජ හිලාෆ පොලිස් කුළුන්තරි මොදි ಚಾನ್ಸ್ ಬಾಲ್ ನೆಟ್ ತಂಗೊಳ ಕ್ಯಾರಿಯನ್ ನಗಾದೆ ಉನಿ ಮಿಫಾರ್ ಎನ್ನಮೆಸ್ ಮಾವು ಯಾರಂಗಳಕ ಬೋಳ ರಿಸೀವ್ ಕಾರ್ಕೋ ಮೇರ ಸ್ಕೋಯಕಿ ಪೊಲೀಸ್ ದಿಹೆ ಜುವೆನಲ್ ಸಾದ ಎಮ್ಮೆ ಬುರೆಂಗ್ ಅಳವಾಲೆ ಉನಸ್ ಜುವೆನಲ್ ವರ ಬೋಡ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಲಿಬೆನೆ ವಾಸನಾ ಕುರಿಯರಾಣೆ ಹಮೆ ಕಡಿ ಎಮ್ಮೆ ಸೈಡ್ ಔಟ್ ಮಿಹಾರ್ ಬೇಣು ಮನೆ ಹಿಂದ ವಾಸನ ಬೆಕ್ಕೋಟ ಕುರಿಯ ಫೋನ್ ಬೋಳ ರಂಗಳ ರಿಸೀವ್ ಕೊ ಬದ ಕುಳುಂತೆರಿ ಗೊತ್ತ ಕುಳೆ ನುಕೆ ಕುಳುಂತೆರಿಯಾ ಶಾತಿರ ವರ ರಂಗಳ ಫೋಣವಾಲಿ ಬೋಳೆ ಹೆ ನಮವೆ ಸಮ ಬಾದಾಲ ಫಹಮ ದೂ ಕೊಲ್ಲಿ ಕೊಂ ಔಟ್ ವೆ ವರ ರಂಗಳ ತಜುರ್ಬಾಕಾರ ಬೋಳೆ ಹಮ ಹೆನ್ನು ವೆ ಸಮ ಇನ್ಮ ವರ ಸಿಫ್ಲಾಗ ಫರಾದ ಹಮ ಬಾದಾಲ ಔಟ್ ವಾಣೆ ಕಮ ಯಗಿಂಗ ಗೊತಿಮ ಬಹಮ ಐ ದಿಕ್ಕೊ ಫೆಸ್ ಬೋಳ ದೂ ಕೊಲ್ಲಿ ಮಿಹಾರ್ ವಾಸನ ಮೀರಿ ಕುರಿ ಕೋಟು ಗಾದಿ ರಂಗಳ ರಿಸೀವ್ ವೆಸ್ ನುವೆ ವಾಸನ ಕುರಿ ಕೋಟು ಮೀರಾದಿ ಪೊಲಿಹುಗೆ ವಿದೇಶಿ ಕುಳುಂತೆರಿಯ ಬೆಕ್ಕೋಟು ಮೀರಿ ವಾಸನ ಮಿಫಾರು ඒ වාසනා වත්තල හාදා මොළව කියන කුමාරග ඔෆ්වා හිසාබන් ටයිමේ ඔෆ්වා හිසාම අත හම ඒර හම බෝල ජස්සලන් හම උස්සව අයින් හුන්නනේ හම බාර කෙනෙක් බාර කෙනි ෆෝන්නේ රම වට්ටල නයි මච්ච එම බෝල මච්ච හිල්ලාදාක පුරුසතෙන් නුදිබේ බ්ලොක් කරන් අඬ කුළු තෙරියා පාරෝ අරීෂෝගේ සර්විස් බේර මිදිය හම මෙච්ච අරීෂාගේ ෆෝර්තම සර්විස් සම එහෙන් නමය සම වර මුහිමු අරගේ සර්විස් එකේ සවර මුහිමච්ච වාසනා හම කුරිය පොදි හා ආදී හාසකොල් ෆාහකොලෙන් ජේ පොදි හම වර මුහිමු සයිඩ් අවුට් වෙගේ මිදේ හබ් ආදී විදේශි කුන්තේර ලිස් කුරි කෝට් ක මිහිරි කර වාසනා කුරිය පුණු ආදී බෝල වර රංගල ಬ್ಲಾಕ್ ಮಿಕುರಿ ಮಿಫಾರು ನೆಟ್ ತಂಗೊಳ ಕ್ಯಾರಿ ನಗಾದೇವನ ಬ್ಲಾಕ್ ಜಸ್ಸಾ ವರ ರಂಗಳ ಮಸಕೆ ಶಾತಿರಾಗ ವರ ರಂಗಳ ಆರೀಶಾ ವರ ರೀತಿ ರಿಸೀವ್ ವಿಪಾರ್ ಫೋನ್ ಆದಿ ಬೋಳ ವರ ರಂಗಳ ಡಿಫೆನ್ಸ್ ಸಮ ಡಿಫೆನ್ಸ್ ವರ ರಂಗಳ ಜೆಸ್ಸಿ ಹೆಂ ಕಮಗ ವಿಯಸಮ ನೆಗೆ ವರ ನುಯಿ ಹಮ ಝೀನಿಯಾಗೆ ಬದಲು ಕ ಹಮ ಕುಳೆ ನುಕೆ ಕುಳುಂತಿರಿ ಆಮಿನ ಇಬ್ರಾಹಿಂಗೆ ಫರಾತಂ ಹಮ ಅವರ ರಂಗಳ ಕುಳುಮೆ ಹಮ ಫೆನಿಗೆನ್ ದಾಕಂ ಫೆನಿಂದೆ ಸರ್ವಿಸ್ ತವಗೆ ಸದೇಗೆ ತೋರ ಡಿಫೆನ್ಸ್ ತವಗೆ ಸಮ ಝೀನಿಯಾಗೆ ಬದಲು ಕುಳೆ ನುಕೆ ಕುಳುಂತಿರಿ ಫರಾತ ರಂಗಳ ಸರ್ವಿಸ್ ಫೆನಿಗೆಂದಿ ಫಾರಸ್ ಮಾವುಗೆ ಸರ್ವಿಸ್ ನೆಟ ಮೇರಿ ತಂಕೊಳ ಅವಹಿ ಕಣ್ಣೆ ಹ ಕುಮೆಲ ಕೊಂಡನೆ ಕಣ್ಣನೆ ಹಮ ಜೈಲಾ ಫಾ ಬೇಣು ಬಾ ಬಾಗುತ್ ನಾಗಾಫಾ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ಗೆ ವರ ನುರಕ್ಕ ಸರ್ವಿಸ್ ಕ ವೆ
ජුවනල් ටීම විපාරු බෙක්කොටුන් අර කුරිය ෆොනවාද එහෙනම් අටේක එහෙනමස් අවුට් ब्लॉक देते रहेंगे हम तो हमने सातों का नुजे ही हम सातों का नुजे ना हम टचअप बाबा था जहाले यार नतीजा है कि पोलिस 13 यहाँ पर जुएनल 17 17 पॉइंट लीड कूड़ा वेगे मिदिए विपारो टीम के कैप्टन सादा 17 3 पॉइंट कार कॉफी यार पोलिस सादा फरहनाजा और ना फाह कोने दफाना फरहनाजा क्या बोल टीम के कैप्टन हम टीम हमें का आलवादा हम डिफेंस का हम वारा रंगल कुल में यहाँ पर जुएनल कुरिंग कुल में स्टॉक कोलांग होरवनी असला है बड़ा विस्ना नुदा हम में जजवस को नुदावनी इन आउट तो वैस बोला जस्साला फाह तब बाला बोला आउट तो दिए ही हम जज कोलन तंगोले गिना बगुत नेगी कम फाह कोले निंदनी यागिन कम का नुआनम हम बोला रंगल रिसीव करन सेटुं अंड फाह करे ना वारा मुहिम कम एक गोतुगा यहाँ पर जुएनल ये टीम के टाइम आउट मिलेगी आम को पुलिस सेटू के मिहा हिसाब उनकी नवारा टाइम आउट नगरे ने से आइला पर यहाँ पर जुएनल ये टीम के टाइम आउट के बेनु मिकुरी फाइनल मैच तो का हमा प्रेशर दा गाड़ी का टाइम आउट के बेनु वारा रंगल वारा मुहिम मुखम का फाको क्यों तो जल्द फाको ये हमारे मी ये ना प्रेशर हो रहा है हम मी रिलीज कर दन लिबे वारा रंगल फुर्सत है एक दिन एडवांटेज नेगे फारा नुनगे फारा मिदानी वारा रंगल टच आउट है कोर्ट के बेरुंग ऐसा हम ब्लॉक जहां पर बेरु आने का वारा यागिंग को दा कोर्ट के बेरुंग ऐसा मैं वारा गिना ब्लॉक तक एक को देम में सा वारा रंगल अलवा फुरी हम है नमस दिन එකක කුරේන වරක බ්ලොක් කරගුන්නේ හැමදානි වරංගල සර්වේ උදේ වරක බාරම සර්වේ වරක් ක්වොලිටි සර්වේ टीम के सेटर आयशा शिफ्ला हव्व हाइड කොල්ලා ඒ අසල කෝචුන් හුරුමුග ඇඩ්වාන්ටේජ් එකේ හව්වත් මෙච්ච මිස්වර හව්ව हाइड කොල්ලා තගිර බකාර කෝචුන් හුරුමුග ඇඩ්වාන්ටේජ් එකේ आमको हम एगो ता बॉल रंगला रिसीव नुकुरे कुलुंतेरी हम वागुतुं कव कोल्लनी हम देंति बे कुलुंतेरी लव्वा ए कुलुंतेरी देवण फहारा ए सर्विस नागन नुजेसुम के बादलुगा मिहा तंगोले नेटा क्यारे मिफा नगा मिफरातन हम आई मिहा स्कोर की 16 18 16 नवारा कोलिहा 16 जोनल नवारा आदेश लीड में होती हम एम पॉइंट नगा सर वट्टा द मसेकुरी एन देम खेरिए कमा में फरने को दो कोल्ला फि औंडा संपड़ फाकरे बोल हम बोल हिफाफ ये बोल दिगु वीमा चार्ज कुरम सुदे कन फाकरे विपार वादना फोन वाली बोल वार नसी रंगल पॉइंट एन तो नेटो मती गाम रोल वेफ एस सम अरोडी कुरम बोल बेर जे दानी नो एकोट जे वेट्टे नेनस पुलिस कोट तेरे वेट्टी के पॉइंट लिविंग नसी बात को हिफाफ रामस जुएनल का फार वार मुहिम हिसाब मितानो रिसीव वार रंगल पॉइंट हम दिबुनी अनेकोन वासना सर्विस कुरंग गोस मिहिरी वार रंगल सर्वे आमिन वार रंगल रिसीव स्कोर मिफार निम्माद कुरे फोनवाल बोल लिबर मसेक्के स्कोर हेन मिस बोल इन गारी मच्छंग अवमान को रंगल कन्नु तस्सा देवुनी किए मी वार मुहिम कोम्मे गोते बेस मी वार मुहिम सर्वे मी ब्रेक कर मिसाइस ब्रेक कॉफियां गा जुएनल वार बोड फसे हेवी अनेकोळुन दे टीम के दे विदेशी कुणतरी स्फाहत कोर्ट का मिहा मितिबी एडवांटेज होते गैमस पोलिया को मेरी रंगला जहां निम्मा मिहा कारो रंगला का रिसीव एनुकोरेउन वासना बोल हवाल मिकोल्ली चांस बॉल शफ्फा वार बलाला जस्सादी हेनस लोगा जेहिबा कोर्ट तेरिया बोल फेनु मिजेहुनी आशारा कोमतस पोलियो गेंदे मी एडवांटेज इंदे कोमतस रंगल ब्लॉकर है बहु रंगल जहां मियो के बहुरी अबदस कुरीगा जुएनल गनीदे चांस मिहनने हम वासना या अरीशा एकने हम कोम कमे कुरम यस पर वासना या එක්කොට සෙට් කො දෙම සෙකුරේන මිස අනෙක ෂප්පය ජා මිලිබෙනි ෂප්ප කුරිය ෆුණවාල් බෝල මිෆාර ලිබරෝ වරන් රංගාලා රිසීව් කුරි අරීෂා කුරිය ෆුණවාල් බෝල අබ්බා රාෂිදා රිසීව් කොප බෙක්කොටු කුරිය ෆුණවාල් මිෆාර වස් ලිබරෝ වර රීති ඩිෆෙන්ස් රංගාල් ඩිෆෙන්ස් हम वර रीच सेट කොල්ලන් हम මිලිබෙනි हम ए टीम के सेटරුගේ අතන් हम सीधा මිකුලේ දනි අනෙක අරීෂා මිෆාරෝ හජ්ජ බ්ලොක් කොල්ලා කුරිය ෆුණවාල් බෝල වාසනා දෙවන පාර
Shapa Kuria Fono Alibola. Kotuge, Meta Fenu Mijahuniama. Hataru, first Kulunterin of Badhat and Hutta, Bola goes a vetuni Jaha, Dasadan, Kulunteri and Nui Faro. Natija, Navara, Vihi Mihar. අදිවස් සම පොලිහොන් ජෙහනි හම් ජුවෙනල් ජෙහනි මි සර්විස් බ්‍රේක් කරන වරරංගල මින සර්විස් කරම මිදනි අවුට් වරරංගල චේන්ජ් දෙම ෆයිසල් ජුවෙනල් කෝච් වරරංගල මින හම කුඩ බ්‍රේක් ගෙන්න මේ කුළුන්තර චේන්ජ් කොලි ඒක ඇඩ්වාන්ටේජ් ලීෆ් මිහරේදී අරුන්ට හම් මිහා හිසාබ කරගෙන බෝල අවුට් කමෙන් හම යගින් කමයික බුණන් නේගේ එහෙනවා සම කෝච් ජලිල් තජ්රිබායි හම දන්නව ජෙහනි හම් බෝල නෙටු මතින් ගෙට් දියුමයි කම निम्मा आउट वारा बारो छोड़े मी बारो शप्पा के बारा तुम मेन के मीडिया मी इंगे तो शप्पा जोन कोई वारा रंगला हां मी वारा तो जहां का पा करो बदनी शप्पा के बारा शप्पा फाबार अन का हवेरी मी एडवांटेज कीवे है नुनेगे मिगळे नेस्तगा ए कोम्मे पहार कोइस एबा हुट्टे टीम गहम एटे कुरेवे मोळु कुळुंतेरी विदेशी कुळुंतेरी नूण सम दिवेहि मोळेति कुळुंतेरी मते मिपाරු आरिशा कुरिय फोनो आइबो मा रंगला आतकන්නේ कंबोडा पाह कुरेवेनी बेर मिदिये 21 नतीजा एवरो मी अनेक का सम तिम्मण सेटु के स्को हम वारा पोरिगद हिसाब हम पुरिहा सेट के 21 22 सम मी रेंज हम एवरो आका हम पाह कोल्जे शप्पा के सर्विस वारनाला रिसीव එනම තංගල නෙට කැරියන් නගා දෙවන ඉපාරු හබා රාෂිදා වට්ටාදන් ජස්සාලි ලිබරෝ chance ball वरा हमजेदान कुळला बे बोळत दीफा हब जहां वरा मुहिम बोळे रीच सेट मिकोल्ली हब कुरिय फोनो आली बोळ हम सीधा खाना खाना अतन नेरी हे नमवेस फ्लोट वगेस खाना अवारा रीच हम जोन फहक वरा मुहिम साइड आउट मी कुरन कोम्मे गोते वेस जुवेनल कोम्मे गोते आदा नमवेस एटीम के विदेशी कुळुंतेरिया हम कुरियन अरुवन हम वरा मुहिम मिहार मिहार शाफा सर्विसेस कने वरा बळागन गेल्ली दानति बेक्कोटुं वासना कुरिय फोनो मिफारो अब राशिदा कुरिय फोनो आदि बोल वरा स्को वरगळ हम मुनिम्मिगे दनी असयगत जुवेनल टीम निम्मन जे एस्को बदल कुरन जे हिसाब बर बेर बेर टीम ते प्रेशर ए कुरिन जुवेनल इंगेन हामी पुलिस टीम एडवांटेज ते एबरे ए ऑटोमेटिक कोन दिबेमुन कयननी ए टीम लीड दिबे वरका टीम के कॉन्फिडेंस कुळुंतेरिंगे कॉन्फिडेंस बिल्ड डाउन दा तक हम फेनिगे मिदनी पर आरिशा सेट मिकोल आरिशा कुरिय फोनो आदि बोल नेटुगा जेहिबा यार पुलिस टीम हाईवे तो विस्ने आरिशा वरगिना टच आउट कन जहान एहमी में मिहो गस्तुग नेरी एकमकोस एतन को एडवांटेज अस्त हाईवे तो जुवेनल मी अलगण हेना आरिशा हंदा को उलेवनी कने मिहार ब्लॉक नारा कम म तंकोले बार मतिंग आरिशा बोले बेरा गोसी मिहार हम कोच नदीम के गेम प्लान गा आरिशा के अटैक ता आरिशा नगा मुंदा पॉइंट ता हुट्टू वार मुहिम वाड का फा करेंदनी आदि एस साइड आउट हवे का जहां का नकर हवे में हर आरिशा पॉइंट नगा दी फिर और बड़े एडवांटेज रीति को ब्लॉक आउट है बिगोरी तेविस एव्वरु मिवी हम वारा कैरीगा हां ब्लॉक आरा कम फॉर एडवांटेज है लिबे मिहा हिसाबु पोलिहुम ए टीम के टाइम आउट मिनेगे हम कोरिंग हम जलील फाहा कोरिंग हम आरिशा के बोल ते कि हम ब्लॉक का जस्साला बेर नूनी ब्लॉक जस्साला कोट तेरे वट्टाला मसे कुरा बोल ता मिफार हम ब्लॉक एरुमा का आरिशा वारा हम जिला ब्लॉक जहां ब्लॉक आउट हम देफार आरिशा तुम बोला बेर दिया एकम कहा एरी देफार सम पॉइंट एलिमुनी वारा नेवा ही पाटा जे वगते पुदेर का हम डिसाइडिंग के मीडिया हम वारा कोरी गादा फाइनल मैच हम आर्मेन फेनी के मीडियानी बेलुन तेरी बल्लम तिगिदनी गाउमी आंगेम वॉलीबॉल बारातुगे फाइनल मैच फाइनल के एकलुम वादकोरम मिदनी नाफर जुवेनल अदी नाफर जुवेनल ला देखोला फाइनल का वादकोरम मिदनी फाइतुवी हंगहारो बारात गेम में कामयाब टीम पुलिस क्लब वार रंगल सर्विस से शातिरा सेट कोल मिदुने हब्बा राशिदा मा रंगल सेटिन नो निफार अरे नगा दीफी एक प्रेशर दाने आद नगा दीफी दन्नवजे नगा दीफी वारा मुहिम पॉइंट है आरिशा में नगा देनी अदे टाइम आउट के बेणु यहां रंगलका पुलिस टीम का नुने गुण बेचो सेट निम्मा के फुर्सत सेट निम्मा प्रेशर गाम सब का उदन्नवा जहां केरेने के दे तिंबोरु लिविगे में सब हम हिल्लागे नोने सलामत नोआने वारा उधर का रंगल कुरिय फोनवा हेन में वासना वारा रीच बिबारु जेहिबा ब्लॉक वारा रंगल ब्लॉकिंग अच्छे वारा तो फेनिगे मिदिये साउइस नतीजा एवर मिवी
Nafor Juvenal වර මුහිමු සයිඩ් අවුට් එකේ ටීම් ගේ විදේශී කුළුන්තරියා කුරි කෝට් එකේ එරුමල් ලිබේන වර රංගල ෆුර්සතෙන් මිලිබිගෙන් මිදනි අදි මෙචු නිම්බාද හම එම්ම බෝලේ බේරා ආවා අනුර ගොරින් පහ කරේ හම කෝච් ජලීල් නෙට් මතින් බෝල දියුමා එක හම බේරු කම නිම්මා අලානි හම මිහායිස් හම වර රංගල හම කොම්මේ ජජ්මන්ට් එක බේර මිදනි බෝල බේර මිදිය ආමිනත් ගේ පරාතුන් ආදගෙන බෝල අලගොන කොළුවර දුකරේ පෙවරි सर्विस वरा रीदी शातिरा हम जहागे नोने ने वाकर वासना विफारो अनेक चांस बोले मिदिमुनी विफार गुरिया पुणवादी बोले नेटा कैरिया गोस्के प्रेशर वेगे हम मिदिए प्रेशर वेगे पुलिस अतो गेल्लोन सेटिंग हम गुरिया एडवांटेज ओए लुनेगी टीम का हम रंगळ जहा कुळुंतरे दी रंगळ ब्लॉकरूम बेस तिबे अदे अलगड हम लुइस नायक पुलिस टीम मी बेर कुळुंतरिया बेक्कोटो अदे हम मी मैच के साडे कुरी मैच के जे गागण कम 99% एन स्कोर कुरेब एंड बस मिसेट का कीव बेनो नुकुरणी एडवांटेज नोत एवर बड प्रेशर वेगे हदाने तने बेर कुळुंतरिया अब हुट्टे अदे राज्य टीम कुळुंतरिना रंगळं एटेक नुकुरे रंगळ हमदातක नुफणुवे इरु बेर कुळुंतरिया अदे दिगु कुळुंतरियगे बेणु हम नुइपणी कीवेगे बाय हम ए सवाल आ कोच जादील देम्मे ए कोरी मत कोरी आदे गांवी वॉलीबॉल उंबारात के तीमवण सेट फाइनल मैच के तीमवण सेट निमिगे मिदिये नाफर जुवेनल दे सेट कामयाब कोरी बॉलिस टीम एस सेट पुरतम सेट नाफर जुवेनल 25 तेवी हूं 25 बावी हूं होदी या इलाफा पुलिस क्लब पहतुं आरा देवण सेट 25 बावी हम नतीजा कामयाब कोरी हनमस तीमवण सेट वार 4 के दको फेंदिगे मिदिये 26 सवी हूं नाफर जुवेनल कामयाब कोरी अद फाइनल मैच के हतरवणे सेट दे टीम तैयार मिदनी अद टीम के कुळुंतरिन बलायर हम पुलिस टीम की मा बोडवे स्वर्ग द टीम देनमेस फाइनल एडवांटेज अदे हम मा बोडक नोडग हम वास्तव तेद बुनन्या हम मी बेरु मी हागे हम मसके जागन का इकोनॉमी फेनने एको हे नमस नाफर टीम मुल्टी बयाफिया मुल्टी हम कुळु मा रंगळ मा कॉन्फिडेंस आके कुळु मिगेंदनी टीम के कुळुंतरिन कुरुकम ಗ ವಿಯಸ್ಸಮ टीम के कुळुंतरिन ಕಾನ್ಫಿಡೆನ್ಸ್ ಮಿಕಾದ ಫೈನಲ್ ಗೆ ಗವಾರ ಮುಹಿಮಕಮ ಪಾಕರೆನ್ ಅಹನು ಆ ಕುळुंतरिन ಇಸ್ಕೊಳ ಕುರುಕಮ ವೆಸೆ ಕಾನ್ಫಿಡೆನ್ಸ್ ವರ ದಿಯುಕೊ ಮಿಫೆನ ನೆಟ್ ಮತಿಗೆ ವೆಸಮ ಜಾ ಗಿನ ಬೋಳ ತಕ ಎಚಿ ಹಮ ಓಪನ್ ಕೊ ಎಸಮ ನಗಮ ಗೆಂದಾತ ಮಿಫೆನ್ನನಿ नाफर जुवेनल फाइनल दतुर कुरिया उन फा कोलन हम पुलिस टीम सीधा 3 सेटों वादवेरी कुम कफ हम और क्यार क्यार 3 सेटों सीधा 3 सेटों बालिको फाइनल में पुलिस क्लब न्यूबारात हम नाफर जुवेनल फासे कम को बालिको फोरिगा हम आउन पा हक कोलन दे टीम के कुळुंतरिन हतरवने सेट तैयार वेगिंग आर मुफारमती एमे फोरता फेट गोतन हम रोटेशन मी पुलिस टीम मिहार मते एब्बर कुरिया अलाफा एग माने के पुलिस या बेर मिहा कुरी टेप ने पट्टने कुरी पर पट्टापति पाहतो पट्टा फुदेवर बोड लीड जुवेनल टीम नेगी मी जुवेनल टीम इनने मिहा मिफार पेटेर मिनने हम एयर रोटेशन एग अतरवण सेट स्टार्ट मिकुरणी पुलिस क्लब मिसेट का हम टीम के एतरुम में स्मीरी कोमसर का बाद होगे सेन तो पुलिस टीम हम एब्बर आने अलाला हम इने कोरिया वारम बार वेटे के फेनी के मिदे वासना का फरातो हम फोर्थ पॉइंट वार हम जेदाफा नाफर जुवेनल बिहोदी
मुबारत में बेर कुलंतर ने बजा के आधे हाँ वासना वर्ग कुलंतर हम नुफेने वजह से हम इमिग्रेशन कुलंतर या स्पोर्ट में मैच वर्ग को एक कहने में ಏನ್ ಹಮ ಎಕಣಿ ಮಾಬಡ ಕುಳಂಗ ಹದ ಏನಗೆ ಸಮ ಕುಳುವೆಗೆ ಮಿದಿ ಹೆನ್ನವೆ ವಾಸನ ಪುದರಕ ಗಿನ ಎಹಿತಕ ಎವೆ ಹೆಂ ಕುಳುಂತರಿ ಅದೇ ಗೊತ್ತ ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ ಬೇರ್ಮಿಯಾ ಸಮ ದೆಂತಿ ಕುಳುಂತರಿ ಎಹಿವೆ ಬಾ ನಾಫಾರು ಟೀಮು ಅಣಕಾವಿಸ್ ಈ ಟೀಮ್ಗೆ यार वासना तो हैगा था कि कंसिस्टेंट को मी जहामुन दाती पुलिस टीम बड़ा फैविदा मजबूर हो गई थी बेंजे ने एमे नेट को जे एचएस देम हम ए एनी ना रिएक्शन हम एडवर्स का चेंज ना हम स्कोर में बैठे में सब जी बदाटा है और रंगल सर्वे ಶಫ ವಟ್ಟಾದ ಮಸೆಕುರಿ ಹಮ ಪಾಸ್ ಗುರಿಂದನಿ ಹಮ ರಾಜ್ಯ ಕುಳುಂತೆರಿ वरा बार सोटे वरा कॉन्फिडेंस है कि वासना दे इवता तड़ाका मन्या कोमोते हां पुलिस टीम रूल है वासना नुनेगे मिहार देने हां अनिकोलो मि सेटकी पुलिस टीम होदा मजबूर सेटे मैच कामया कुरम बेणु कम गवाणम ಏರು ನತೀಜಾ ಕಂಡೇಳುಮ ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ಸೆಟ್ ಕುಳೇನಿ ಮಿಸೆಟ್ ನಾಫರ್ ಜೂನಿಯರ್ ಗೆಂಗೋಸ್ ಕಮ್ ಗವಾಣ ವೆಟೀಮ ಮಿ ಮುಬಾರಕ್ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕುರೇನ್ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕುರವೇನ್ ಮೇರು ನತೀಜಾ ಕಿ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ दे नाफर जूनियर तीने शातिरा पुलिस टीम के तजुर्बाकार सेटर सर्विस मिनागनी शातिरा के सर्विस बेक कोटों ऐसा विफार सम ब्लॉक का जस्सा लाफा पॉइंट मिहोदी विफार हम वासना हम 100% पुले पे दिए फाता वरम मोल सर्वे डबल्स एकमा के रेफरी ने देख के हां बड़ो डबल्स इनको विफार वरम हेने बोडा हम देवण सेट के एगुदा फुदेवरಗ हम टीम के तेरेಗ ವಾಗ ದೆಕ್ಕುಮ್ಗೆ ಮಸ್ತ ತಂಕೊಳ ದಕ್ಕೋ टीम के 4 ತಂಕೊಳ ದಕ್ಕೋ ಪೊಲೀಸ್ टीम के ಫರಾದ ಫೆನಿಗೆ ದೇಹನ ಮಿದಿಯ ಸೆಟ್ಟುಗೆ ನಿಮುನೇರು हम ವರ 4 ಗದಕೋ ಪೊಲೀಸ್ टीम ಫೆನಿಗೆ ಎಂದಿ ವರ ಬಿರುಂತಿ ಬೆ ಕುಳೆಕಮ ಮಿಹ ಪಾಹ ಕುರನೆ ಎಮಿಹು हम ಫೆಂಬರ್ ದೂಕೋ ಫಹಮ ರಂಗಳ ಇತುಬಾರಾಕು ಕುಳೆಕಮ ಗವಾಣ ಬಿಪಾರಸ್ ಅರೆ ಸೆಂದ ಸ್ಪೀಕರ್ ನೆತಿ हम ವಾರ ಹಮ ಜಹಿಲಾಫ ए इसको दिगु कुळुन तेरिया आरीगे देस्कोल गामसम हुन्नाने फोटो फीता बेंदे सेकमसम आरे हम विस्ना नुला हम वर कॉन्फिडेंस बोल बेर देस नूनी बोल ब्लॉक बेस मस्सदे नेकम बदा फामा हास कंडादा फामा जहालनी विफारस बोल ರಂಗಳ का रिसीव एंड करे कंट्रोल नट्टा मते आउट ಇದು ಪೊಲೀಸ್ ಟೀಮ್ टाइम आउट वेनिगे मिदे सेटुगे वारक कुरीगोळु टाइम आउट वेनिगे मिदे आमुकोंगम फाइनल मैच का आदि मी फाइनल मैच का मिहा आवा टाइम आउट हम नेगे तक वेनिगे ने नुते कुदारगे हाथे दे मिहा जोनल हाथे पुलिस टीम दे फर्स्ट पॉइंट के लीड पोलिहुन नेगुमायको माफ करो नाफर जुवेनल फर्स्ट पॉइंट के लीड नेगुमायको पोलिहुन टाइम आउट मिनेगे कौमी वॉलीबॉल उम्बारात के फाइनल मैच के 14 सेट के कुळुं मिहार कुरिया मिदनी नाफर जुवेनल टीम के विदेशी कुंतरिया सर्विस नगम बोस मिहिरे बारा रंगळ से एकगते रिसीव नकरो हम फाकोलन जे हम हां द बोडा नाफर जुवेनल के विदेशी कुंतरिया के पुलिस टीम वार माडु माडु तिबे हम कुळे तम फेनिंग मिदनी 4 यारवादाने कुळुन तेरे मिवगोत हम टीम गा लीड कुराने कुळुन तेरे नेतिगे मिदनी इफार सर्विस नेटा मिदिये अंगोले गिना सर्विस नगंजे हुनि मकम सेदा अद हम फाकोदन्je विदेशी कुळुन तेरे गा सर्विस हम एव्वेसर गा बोल नेंबुरी हम बोल दा गोतक गोस हम वेट्टे तम फेनिगे मिदनी पोलियो के सर्विस वारे रीच रिसीव कुन आरिशा ನಂಗೊಳೆ ಮಚ್ಚ ಬೋಳ ಮಿಫಾರ್ ಸೆಟ್ ಕೊಲ್ಲೆ ಉಣಿಯ ಕಮೆದ ಆಯಿಶಾ ವಟ್ಟಾದ ಮಸೆ ಕುರಿ ಶಫ ಫಾರ್ ಬದಾದ ವಟ್ಟಾದ ಮಸೆ ಕುರಿ ಕಾಮಯಾಬ್ ಬಿಕುರಿ ವಟ್ಟಾದ ಅ ದಮಾಲಿ ಮೆ ಸ್ತಂಕೊಳ ಹಮ ಲಹಿ ಬದನ್ ತಿವೇಲೆ ವಟ್ಟಾಲಿ ಮ ನಗನ್ಯಾಮ ಹ ವರಂ ದಿನಫಾರ್ ಬೋಳ ವೆಟ್ಟೆ ಫಹಂ ಫೆನ್ನಾಣ ಕುಳುಂತೆರಿಯಾಗ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಬದಾ ಫಹಮ ಬೋಳೆ ಸೆಟ್ ಕುಂ ಹಮ ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ ವಾಣಿ ಮುಹಿಮ್ ಕಮೆ ಹಮ
Arisha අර වාගුණ දම මි පොයින්ට් එක කුරින් එක එල්ලුණු පොයින්ට් එක අරීෂාම අරාෆා එවස් කුළුන්දිරේ ජහන් නේ බ්ලොකන් අරා නෙතුමා එක බෝල මඩුබඩු වට්ටා දෙනස් දෙම්මේ හැම ජහ මසෙක් කුරි වාතුන් හැම බ්ලොක ජස්සා බෝලේ වට්ටා දෙනම අරීෂා එන බෝඩ එඩ්වාන්ටේජ් එකේ හැම බ්ලොක අරා ගියා අරිය කි පුදේ වරක පාර බෝල ජහ කුළුන්තරියේ පුදේ වරක බෝඩන් හැම සිකුන්ඩීගේ බේණු හැම අරීෂා කුරමුන් දාත හැම ආනොට පා කරගෙන ඉඳනේ තංගොල ලස්කො දෙම්මේ බෝලය मूव कुरम सादा मसे कुरम सम बोला आतु गजेफा वेट्टुनी शफ्फागे सर्विस वारा माडमाड कुरी सर्विस आसन बेक्कोट मिफार कुरिय फोडवाली शफ्फा वारा रीच रिसीव कुरी आरीशा मिफार वेस बोले जहां अम कुलुम तेरिया गया चहालनी वारा बारंग हम आरीशा हम मी मेचुका Arisha ke kulun hama rajya ke kulun teringe tering hama michka hama emme rangalan emme molak kulamunda kulun tereke hama Arisha pa kolen je michka emme rangala score karone the team wala bajar Arisha and the scoring rate high anika chance ball mifar Arisha block hama netuma ko madu madu ball jahali wasana ke receive mifaru hama beru kulun teriya ekawara beru nihaya Arisha hedi rangala nurakave dimala jihima gas bola beeratta bola bola hama beeradya gahagandaka bidesi kulun teriyage meya hisabun bola edi ehma adi fahat bekkotu ka hurumaya ko hama wara ya bola beerad daani kamu yagin ultumaya ko hama boda gabo kureni bidesi kulun teriya bola dukolli enna mes ma boda ka hama movement tankole lasse veninge miden amma war rangala jahana ko ha kore jahafi enna mes mifaru Arisha kure pumadi bola beera midi ham fuderaka Gina hamala taken Arisha ga faratun hama fulu ga fenige midiyai Aminatge service wara rangala serve bekkotun kuriya phonu adi bola mifaro lis receive kuri mesme Vasna wara bodu rolling ada kore eva wara riti receive defensive wesa wara bodu rolling wara fahatu ge defa asa bola rangala receive kurumattaka hama wara rangala masekke kuradam feninge midani mifaro netuga kurunteriya jehumge sabu poliha point lead famati miharo natija ki police club hate nafaru juvenile 11 4 point ke lead nafara lead famati faros bola peru mivi Polihuge kulun terin tajriba ala badaru lifuri tajriba ya badaru hama gina mistake takin hede tan hama fenige midani mifarus dekulun teringe meda bola mi vettuni shaffa de amina tama dekulun terin ekako anekako nagaanekama bada hattan wa gondaka madu kollan hama tibi fenani ha fudaka police team hama mi rule mun datan kodaka e police team henna ona ruhen nufena meriyake ha bodakare tankala haskam bodwani kannege Miharo natija ki police club ashe nafaru juvenile 13 ajja wara muhim hisabakun service in nimmana nujahenwa mifaru hama bola beenu wa tana hama wattadi hama wara balala kommute senege is height ge advantage warrangala hama naga ena anaka ena jahana kama war viewers kane apar kulun terena kiriya netmatch illa yata yama yona eggote hama receiver difa nimmum migadiga Adija ge service pasana block matin mifaru wara reach nimmadi de team ge bidesi dekulun terin ama kuri kotu ga tibikam pa kolenje warrangala sawa ekama beera Polihuge service warrangala sawa
ආසක ජිම්මේ වතනයි ශාතිර මිෆාර සෙට් කොල්ලි බෝල තංගල තීරියන් නගාදුනි වට්ටාද මසෙක් එක්කුරි හෙන්න මෙස් ෂෆ්වා chance ball angole neta carrier nagade moni mifarus tunna ara meena ha korada ha meena jahan jehani denko dema nuje mifar waso jahan jeheva wara reach arangala jehimes anikavis ama dekolom basama jaha nagum me onnani mifaru ma arangala kannu receive kolle uni kiye setaru bola jassala masekuru bola fahatu kama shafa wara visna ngurfa atun jassala wattadi Faro, Arisha, police team huma faak koring indane hama. Pressure gadi ka bis team ke captain haba Rashida ka farat hama wala rangol service tak hama naga mundatan. Faro netu ka Jahilafa service. Amma Jahilafa ball hami watta ebbes kulundere ko bada kan muri. තෙම්මේ හම සෙටරුගේ සෙටින් හම තන් වරක් ගෝල්ස් කොදී එහෙනවස් වරන් හම ජෙහිලාෆා ඇෆර්ජිනෝගේ විදේශී කුළුන්තරියා බෝල කුරියා ෆොනවාලි නාපරන් ෆාර හම සර්විස් ත මිසවුන් දාතන් මෙතනනේ මෙහෙන හොරේ ප්‍රෙෂර් දුයික දෙනින් ෆාර නාපර ටීම් අමිල්ලියම් මේ ෆාර රිසීව් එහා රංගලෙන්නු Lis Kuria Fonwali bola blogga Jehiva Kotuga Fenu Mijahuni Naru natija ki police Sada Navaru Juvenal Fanara Nasabu Navaru Juvenal lunge team ge time out minagani first point ge lead Mandum Kudawamun gossa Miharu 1 point Aniwege midiyai Police adi Nafaru Juvenal Wadakurunda Gaumi Yangham volleyball umbaratuge final match Bihar Kulam deni final match ke hataruna set ge kulum Kuria midani match ge puratama set Nafaru kamyab kurikam go is polihum wani devona set ge leader mai Bihar wara ke leader kodavech komma gate vias Shatira ge service Ad mechuga hama fenigende emme waruga emme rangalo e block godaga fa koringen na fuderaka bara Lanka kunte yakuriya fonwadi isme endames wara hamjilafa this ball block kuri Mifaru medum kotu ke medum ham asa bulloga jassafa Goal of Fenu Gajoni. Dendane echeka kamunege. Natija miharu. Service kunaka wanya kommo gotege swara bola pressure devene. Natija miharu sola fanara Nafaru Juvenal lead kuro midani. Vara balada madu hama netu matin. Venu atana bola. Hana ham penige midani hama. Final agami put volley bola ga kulum teringe Tajiba kulum teringe Hunaru e kulum teringe Vishnu ama mi kala meshtakun hama Penige mide hama divehi kulum terina hama das kulumge fursatu milibige midani mi kulum terina ko kulumuge terine warar riti receive devona fahara chance ball e libu wesne ari wara move point ena bekar ball ek block waseri hama awren abades hama commentary ge faha karan dena hama Arisha ge ball taka Arisha ge hamala taka block ara kam ge wana maina kamyabu e bakure block nelu me emme rangali ai block nala komme para kamakkin hada metene Arisha ka jahane ho match ge pressure kama vis hama wo me ge dipara on waha kadu dakkigen anikka vis wara mo misam fudara ka lead tapat ka pe ade niharu Nawara fanara Vasana ge service takun Nafaru Juvenal lead kuram midani rangalo dimalaka bada he kurani ena Mifaru hama ene wawara eba kodde kurite pos paatu tepum mes
උපාර දැන් අරිය බාවර් කොද්දී ෆියාම හැම එළියට තපාත් කරවේනේ පොදිහුගේ විදේශී කුළුන්තරිය අනෙක් කොළුන් හැම සයිඩ් අවුට් ආයකු සර්විස් නගන් ගොස් මිහිරි වරංගල සර්විස් ශාතිරා එන බෙක්කෝටු සෙටු මිකොද්දිනි වරංගල අරීෂා තංගොල නෙටා කෑරිය නගා දෙන එනගේ අස්ලක රීඩ් කුරා වර නෙට මච්චා හිල්ලම එක්ක එනහ කොස බ්ලොක් බිද්දරම් වදේදී වාස්නහ හාද බොඩක රීඩ් කොල්ලේ මොලි ගේම හරි නිම්ම දීසියා වර බොඩ ඇඩ්වාන්ටේජ් වර රීචක් කුරේ පුනවා දෙහෙන්නම වර රීති රිසීව් ෆෙනිගේ මිදි අනෙක් අරීෂා මිෆාරෝ තංගොල නෙටා ෆේ නගා දෙමුනි සප්ප කෙන බහදානේ වරංගල රිසීව් කොෆි කැප්ටන් අද මෙච්චුක ෆෙනිගෙන් දා එම්මෙ දීකු රෙලි ෆෙනිගේ මිදනි විපාරු උඩේ වරක ඊසි කොල්ලෙමුනි යාළුවන්ට දන්නවානේ විදේශී කුළුන්තෙරියෙක් ගාතුන් අදි මුහිම්ම කුළුන්තෙරියා ටීම් ලීඩ් කරන් හුරි එම මුහිම්ම කුළුන්තෙරියා ගාතුන් එවරුගේ මිස්ටේක් මිකාද මෙච්චක ෆෙනුම කියාම ටීම දිබෙන වාරක් බෝඩු ගෙල්දුමකේ දන්න ජේනි අවුට් ඔෆ් ද බෝල් ජස්ට් හැව් අනක chance බෝල් අරීෂා උඩේක බාර කුරිය පොඩුවයි මිපාරස් බෝල රිසීව් එන්න කුරෙවණු වර බොඩ ප්‍රෙෂර් පොලිස් ඇටේජ් නහර 21 නතිජා පරකු ෆුලාගේ මිදී හා පොයින්ට් අමුරාලේ වෙන ෆෙම්වර් ගහම ටීමෙන් අදිවස් නතිජා අමුරාලේ ෆෙම්වර් ටීමෙන් හා පොයින්ට් ලීඩ් ෆුලාගේ මිදියේ විපාරු අදීජාගේ අතුන් නම we have team point කාර් කෆේ අද තට්ටා ජෝනල් team point කාර් කෆේ 22 අදිවස් එකම හා පොලිස් ටීම හැම අදිය සම්රාජ වෙනකම් ඔබ කියන්නේ හා පොලිස් ටීම සෙන්වර් දෝරි out in back and guys බෝල බේරවානකම බදාලු හොඳේ අවුන සිග්‍රා එක ඒ තියලේ මතකම බේරවානකම එකම බෝල වෙට්ටුනේ වකී හිසාබකම් වරම් මොහිම හිසාබේ වරම් මොහිම හිසාබේ හයි පොයින්ට් එකේ ලීඩින් අනෙක් කොළන් ලිව් මෙයොති පොලිස් ටීම් වාර බොඩ ප්‍රෙෂර් ගම මෙයොති යාර දහව ජෙහොන් නෝන් වතන්නේ යාර වර හමජිහිලා වෙතිමනේ ආම එම්වේ සාස් කමෙන් නැති කුරිය ෆොනවාදෙන එහෙන මෙස් මිපාරු බෝල බේර මිදී එම්වේ සරකම ආදි නෑෆර් ජොයිනල් ප්‍රෙෂර් අත් දාන එහෙන හිනුවේ සතාර තේවිස් එකම කොසා මී වර පාඩේ කමෙන් හම හා පොයින්ට් එකේ ලීඩ් ආදි එබොයි චප්පගේ සර්විස් වරර නහලු chance බෝල එදිබිනි ගෙල්ලෝනේ අනක්කා සන බෝල මිපාරු ඒ ගෙල්ලෝනේ ඉහාර 2 point first point නිමුනි කීනෝ හම පොලිසම හිබ්බර කරවේනේ chance එබ පොලිය හබ්බ හෙරි කුරීග කොම්ම ගතේ සෆ සර්විව සෆේක වරත් තජරිබාකාර කුළුන්තරිය ರಾಜ್ಯಗೆ ಗಾಂವಿ ಟೀಮ್ಗೆ ಹಮ ಎನ್ ನಂಬರ್ ಕುಳುಂತೆರಿಯ ಹಬ್ಬಕ್ಕೆ ಹಬ್ಬ ಮಿಹಿರಿ ಕುರಿ ಕೋಟ್ ಕಾಮ ಹಬ್ಬ ಎಟೆ ಕೊಪ್ಪಿ ಕಮಗ ವಾಣಮ ದೇವಣ ಬೋಳ ತಿನ್ ಬೋಳ ಮಿಸ್ ಮಾ ಈಜಿ ಕೊಂದವನೆ ಕೋ ಲಫಾ ಕುರೇನೆ ಹಮ ಬೋಡ ಈಜಿ ನುಕುರಂಗ್ ಹಮ ಟೀಮ್ಗೆ ಕ್ಯಾಪ್ಟನ್ ಫರಹಾನ್ ಆಜಮ್ ಕುಳುಂತೆರಿನ ಇರ್ಷಾದ್ ದೇಮುನ್ ದಾದಂ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದನಿ ಮಸ್ ಚೇಂಜ್ ಗೆಲುವಸ್ ವರ ಮುಹಿಮು වගුතු කොලේ දුබ්වාද වරම් මුහිම හෙන්නුත ටීම් හැම එකන් ආලවා හැම එක ආලවා අනිකොල් ටයිම් අවුට් ගේ බේනුගේ සිපාප හබ මිෆාරු නිම්මාදි එහෙනම වාසනා රංගල රිසීව් කොපි යාර අරියක ජහා කන්න කර ගෙල්ලි දාන තේවස් වර බොඩ ගෙල්ලුමේ මිගඩීග හම ඉටේ කුරුම් ජහන් හම අරි ජෙහෙන ජහන් මිෆාරු බ්ලොග් ජෙහිවා බේරම් මිදියයි 1 පොයින්ට් ආද තට්ටන් එමෙ පොයින්ට් එක කාර නාෆර් ජුවෙනල් සව්විස් නවාර ಅದೇ ಗಾಂವಿ ವಾಲಿಬಾಲ್ ಭಾರತ್ಗೆ ಫಾಸ್ಟ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಕಾಸ್ ವೆದಾಣ ಆದ ಟಾಪ್ ಜೋನಲ್ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಗಾಂವಿ ಅಂಗೆ ವಾಲಿಬಾಲ್ ಭಾರತ್ಗೆ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ එක ತರ වදගම් මිදේ ජුවෙනල් ටීම් ಗಾಂವಿ ಮುಬಾರತ್ಗೆ ತಾಶಿ ಪೂರ್ತಮ ಪಹಾರ නාෆර් ජුවෙනල් mi කාමියාබ් කුරි දෙහි දෙහින් හයින් ආහාර මුබාරක් කාමියාබ් කුරි පොලිස් ක්ලබ් බලිකොගෙන් 3 සෙට් එසනු පෝරිකද කුළු පෙපිනිගෙන් වර බොඩ මරහබා නාෆර් ජුවෙනල් ටීම් වර බොඩ කාමියාබේ වර හම ಕುಡ ಮಸಕ್ಕತಮ ಹೆಣ್ಣು ಮಸ್ ಬೋಡು ಕಾಮಯಾಬೆ ಅದೇ ಗಾಮಿ ಅಂಗೆಂ ವಾಲಿಬಾಲ್ ಭಾರತ್ಗೆ ಅಂಗೆಂ ಡಿವಿಷನ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ನಿಮಗೆ ಮಿದಿಯೈ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ಗೆ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಕಂಗ್ ನಿಹೋದಿ
ඉදියා හයින්හරුගේ චැම්පියන් පොලිස් ක්ලබ් බදිකොරම පහු නෑෆරු ජුවෙනල්ගේ ටීම් නෑෆරු ජුවෙනල් චැම්පියන් කම් මෙහොදී පොලිස් ක්ලබ් ආවාදකෝ 3 ಸೆಟ್ ಎಸ್ ಸೆಟ್ 4 ಸೆಟ್ ಕೊಳಗೆ ಪೂರ್ತಮ ಸೆಟ್ ನෑಫರು ಜುವೆನಲ್ ಗೆಂದಿ ದೇಮಡ ಸೆಟ್ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಹೋದಿ ಕಮ್ ಗವಿಸ್ ಚೆಹಿಂಗಿಂಗ ದೆಸೆಟ್ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕೊ ನෑಫರು ಜುವೆನಲ್ ತಾಶಿ ಮಿ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕೊರಿ ಆದ್ ಮುಬಾರತ ನುಕಿಂಗರು ಹಮ ಗ್ಯಾಮಸ್ ಮುಬಾರತ ಗೆಮ್ ವಾರುಗದ ದೆ ಟೀಮ್ ಗೊತ್ತಕ ಬೆನಿಗೆಂದಿ ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ ಅದಿ ಕ್ಲಬ್ ಇಂಗ್ರೇಷನ್ ಎನ್ಎಂಎಸ್ ನෑಫರು ಜುವೆನಲ್ ಫುರ್ತ ಮೆಚಕ ಪೊಲೀಸ್ ಅತಂ ಫುದೆ ವರೆಗೆ ಬೋರ್ಡ್ ತಫಾತ ಕಮ ವಾರ පසේ කමායක පොලිස් අතුම් බාලිවි ටීම් නෑෆරු ජුවෙනල් මුබාරාත්ගේ මේ ෆහු මෙචුගා පොලිස් ක්ලබ් වාදවේරි කුළුමක ෆහු බලිකොග්ගෙන් තාෂි මිහෝදි ආදේ තාරීහුගේ තෙරිය නෑෆරු ජුවෙනල් වදගේ මිදේ ටීම්ගේ ෆුරතම ගෞමි මුබාරාත්ගේ තාෂි මිරේ ටීම් උෆුලාලානේ ආදේ මිරේගේ මෙචුගා ෆහ කොලෙන්ජේ පොලිස් ටීම් තජ්බාය කුළුන්තරින්ගේ ගොතුම් බලාන මහම පොලිස් ටීමකි हम वारोगद टीम कोतक मिहा हिसाब हम कामयाबी होदी टीम गे दे कोच उंगे ऑफिशियल उंगे बस गिने वे तावन मसे कुरान वरबुड़ा मरहबा इंगे तो फरातुं अमा ती होदी कामयाबी मी दिगु मुद्दते वंदे मी उबारात के चैंपियन का होद मुंगा टीम पुलिस क्लब के हनस पुलिस क्लब बालिको मिफार नाफर जुल ताश मी उफला लेकिन बा मी कामयाबी फा कुरा और हाँ मी हम वारा बड़ कामयाबी इंगे तो वारा लुआं कुलुंतनी ते गोया के हम आ कुलुंतरे गोया के नुकमे हम मी होदुनी हम वारा बड़ कामयाबी कम क्या वर्गे बुरा मसक्कते बा मी असलुगा मुबारात तैयारवान लिबुन दुवस कोला बदा हम वारा कूड़ा मुद्दते अलगोंड मेन लिबुनी बुणंजाम हम एम प्रैक्टिस से कुरेवनी मुबारे फेरमुगे कोरी ए हम एक प्रेसिडेंट का हानि मादो कोरियद्या अलगोंड मिति बेकोळगा कुळुंतेरी एमी हुंगास टीम जॉइन कोफा हम एम प्रैक्टिस से कोफा मी टीम कुळुने हम अलगोंड देखेनी हम वारा बड़ कामयाबी हम अलगोंड हम फुरतम में हम शुक्र कोरंग दे फराता एपा हम पुलिस क्लब में मुबारात को हम फाइनल गा देखि कुळम हम एबी हुन्ना बेस साबस दे कुछ मी वी कुर मुद्दत के तेरे गति फा कुरे विहन प्रेसिडेंट्स कप नॉर्थ वॉलीबॉल टूर्नामेंट निम्मा फा प्लेयर टीम जॉइन कुरुमा एकी गा इतुरु इब्बरगे लीविंग दी कमय फा कुरे किन बा मी गोलो कुरियं वैतनु का मी टीम वर्गद कुरुमट्ट का कोंका मासे केते कुरुम गिन्ना कुरियं वैतनु का हम तिबेने मी कुलुंतरें देंगे थोड़ा प्रैक्टिस को गें हम रावल कुरमा कोच इशादा कुंडाने अदी सफर हम वरबोड़ा मरहबा कियं आलमेंगे फरातुं वरा हिबरगद गेम का फहो निमिगे मिदिये चैंपियन का नෑෆරු ජුවෙනල් මිරේ හෝදි අද පොලිස් ටීම आवाज को 3 सेट एस सेटों नෑෆරු ජුවෙනල් මිරේගේ में कामयाब कुरी हम फाह को देंगे जुआन टीम का को दे में कोच फाह कुरी जुआन टीम का को मेचा मुबारतन हम नෑෆරු ජුවෙනල් के टीम नुकती नෑෆරු ජුවෙනල් टीम हम मिरे मेचुगा विसमा दिवेही कुळुंतेरिंगे तेरिंग हम एम्मे फाह कोरेवने टीम गाम विदेशी कुळुंतेरियागे इतुरुं हम दिवेही कुळुंतेरिंगे कुळुं बेसम फाह कोदेंचे मी वॉलीबॉल भारत के अंगन डिवीजन के फाइनल मैच के पुलिस क्लब आवाद को 3 सेट एस सेट मैच कामयाब को चैंपियन कंग होदी नෑෆරු ජුවෙනල් गौमी वॉलीबॉल भारत के अंगन डिवीजन के ड्रीम टीम के हिमने कुलुंतरनशा अदि कोच ट्रॉफिया हदानी लियुं हवाल को देवम नෑෆරු दायरा के मेंबर अहमद शियाम गरियुं एदे अहमद शियाम फाइनल मैच के फाइनल मैच के मोल कुलंदरिया वीएम ट्रॉफी या हंदानी लियो नෑෆරු ජුවෙනල් के जर्सी नंबर 5 वासना मधुमाली गौमी वॉलीबॉल भारत के अंगन डिवीजन के ड्रीम टीम के हिमने कुलुंतरनशा कोच देवे ट्रॉफी या हदानी लियो नෑෆරු ජුවෙනල් के जर्सी नंबर 11 फरहानाज मोहम्मद नाइम
ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ಗೆ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 6 ಹಬ್ಬಾ ರಾಶಿದಾ. ನಾಪರ್ ಜುವೆನಲ್ಗೆ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 7 ಆಯಿಷತ್ ಶಿಫ್ಲಾ. ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ಗೆ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 12 ಫಾತಿಮಾ ಝೀನಿಯಾ. ಪೊಲೀಸ್ ಕ್ಲಬ್ಗೆ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 16 ಹದೀಜಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ. ನಾಪರ್ ಜುವೆನಲ್ಗೆ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 7 ಆಮಿನತ್ ಅರೀಶಾ. ಡ್ರೀಮ್ ಟೀಮ್ಗೆ ಲಿಬರೋ ಕುಳಂದೆರಿಯಾ. ನಾಪರ್ ಜುವೆನಲ್ಗೆ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 9 ಹಬ್ಬಾ ಶಿಫಾ ಅನಾಜ್. ड्रीम टीम का कोच नापर जुएनएल का कोच मोहम्मद फैसल. नवार हरंदश के एमए उम्मीदी कुलिंदरिया. क्लब इमिग्रेशन के जर्सी नंबर 11 फातिमा जूजान जरीर. नवार हरंदश के एमए मोड़ कुलिंदरिया. नापर जुएनएल के जर्सी नंबर 7 आमिनत आरीशा. बेस्ट ऑल राउंड प्लेयर नापर जुएनएल के जर्सी नंबर 5 वासना मधुमदी. अंगन डिवीजन के पे ऑफ द टीम पुलिस क्लब. शुक्रिया अहमद श्याम. गौमी वॉलीबॉल भारत के अंगन डिवीजन के चैंपियन टीम रईस जुमरिया हुशालुब्बा वादा तट्टा मेडल अदी देवन टीम मेडल हवाल को देवमा वीएम के प्रेसिडेंट मोहम्मद रियाज गारी होंगे. मोहम्मद रियाज. गौमी वॉलीबॉल भारत के अंगन डिवीजन के देवन टीम पुलिस क्लब.
ಗೌಮಿ ವಾಲಿಬಾಲ್ ಭಾರತಕ್ಕೆ ಅಂಕಿನ್ ಡಿವಿಷನ್ಗೆ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಟೀಮ್ ನಾಫರ್ ಜುವೆನಲ್. शुक्रिया रियाज मरहबा नाफर जुवेनल. मेरे एक रस्मियात में है साहब मैंने अस्सलाम वालेकुम.